Aeko, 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 kpɛtɔ nyahe awo, aeko na mia. Anyekiawo miwe kaba midzo. Aeko, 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 sante nyakpo awo, aeko na mia. Anyekiawo miwe kaba midzo. Zabere boje gbore kama we doja ebere boje gbona e. Anyekiawo na we kaba midzo. Ìjà miele mɔdze gbɔna kala Kala we we doja doja yi imiele miele mɔ. moje gbona e. Ija miele moje gbona e. Ìjà miele mɔdze gbɔna Kala kala we we doja doja yi imiele miele mɔ. moje gbona e. Ija miele moje gbona e. Aeko, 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 apoto nya ao, aeko na mia. Ayeka we miwe kabla mijo. Aeko, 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 sande nya ko ao, aeko na mia. Ayeka we miwe kabla mijo. Ìjà miele mɔdze gbɔna kala we doja yi miele mɔdze gbɔna yi. Ayeka una we kabla mijo. Esege evli. Ne yina ame aɖe gbɔ be gokowo dona be Kuda flo gbe bakokpe na do ina bare gbe bakokpe odona kuda flo gbe bakpe de dona e. Ne yina ame aɖe gbɔ be gokowo dona be Kuda flo gbe bakpe na do ina bare gbe bakokpe odona kuda flo gbe agbe de la do Goda flo gbe. agbe de la do Goda flo gbe. agbe de la do ina bare gbe bakokpe odona e kuda flo gbe agbe de dona e. Megblɔ be ne yina ame aɖe gbɔ be gokowo dona ko goda flo gbe be gbe miela doe. Era bare gbe bakokpe odona kuda flo gbe agbe de la do e. Ne yina ame aɖe gbɔ be gokowo dona ko goda flo gbe be gbe miela doe. Goda flo gbe. Goda flo gbe. Esege evli. Megblɔ be ne yina ame aɖe gbɔ be gokowo dona lo goda flo gbe be gokowo la doe. Megblɔ be ne yina ame aɖe gbɔ be goko miela do be goda flo gbe be gbe miela doe. Ame aɖe gbɔ be gokowo dona goda flo gbe be gbe miela do be goda flo gbe. Miela do kolia flo gbe agbe miela do yina ame aɖe gbɔ be gokowo dona goda flo gbe agbe miela doe. Abe amegbetɔ enea, ehiã be ɣe sia ɣi nanɔ nuxlɔ̃menyawo sem. Ehiã be ɣe sia ɣi enya ɖe nado go yi ke ade dzi ƒo na wò elabe ŋutilã kple ʋue nenye. Gbɔdzɔgbɔdzɔ yi li, nenema kee ŋusẽ yi hã eli. Nyateƒee nenye be wode dzesi hegblɔ be nane li ke dekɔnu tsi tsitre ɖe ŋuti be nu ya medze be woawɔ abe dekɔnu ene oa, ame geɖe xɔnɛ dea eme ye wòwɔna ɖe edzi tututu elabe enya vevie be dekɔnua dzɔ kee wònye. Dekɔnu dzie wotu ye ɖo, dekɔnu mee wòdo tso, dekɔnu dzie wodzi ye ɖo abe amegbetɔ enea, dekɔnu kple amegbetɔ ye dzɔ. Susu ma ta ne yewo be nu ya ekɔe wònye le dekɔnu kpa dzi mehiã be nawɔ o koa, wobuna nenem ƒe nu ya. Womedana le se ma dzi kura o, wònye be kɔe wònye koa, wodzena agbagba be yewomagaɖu kɔ o ne metsonu na aɖi yewo ŋu o loo alo ava wɔ yewo o. Susu ma tae wòhiã be ɣe sia ɣi woaxlɔ nu wo to dekɔnu mɔ ŋu. Susu ma tae wòhiã be ɣe sia ɣi woafia nu wo to dekɔnu mɔ ŋu kple susu be nànya be nyateƒe dekɔnua gale dekɔnu tsi ŋu. Nenye be egbea ne dekɔnua kpɔm gblɔe ɖe be megale ɖeke me o ta, ekɔ yiwo katã ke wòhiã be nànyi le dekɔnu ƒe akpa dzi. Ne yemegatso ɖeke le eme o, yemenyim oa, emetsonu me ye nu ɖi goa, enye nane yi ke mele eteƒe o. Susu ma tae wòhiã be ɣe sia ɣi woaɖo ŋku edzi na wò be ehiã vevie be dekɔnua woanɔ ŋku ɖom edzi na wò. Be ale wòle yi, ale yewo zɔna yi. Nu ma tututu ko wɔm. Ɣlito habɔbɔ yi nye Kaleawo Dzotsinto Ɣli dzo Kaleawo Dzotsiŋɣlito habɔbɔa wole be yewo afia nu, afia wò afɔɖoƒe, axlɔ̃ nu to dekɔnumɔnu kple susu be nànya tso ŋkeke yi ŋkeke. Gbeawo tso gbe be dekɔnua gali koko, mebu o. Eya ta ame yiwo katã ke bubum be dekɔnua bu ta yewoate ŋu awɔ nu ɖe sia ɖe faa. Eme tso enuwo ɖi ge. Ye nenye be aklama meɖi na wòa, ne wò nuwo ɖi ma, mènyanya ge be dekɔnu ma ke dzi yeda lea, eme tso ŋue nye ma ye wɔm o. Ta eyi míeva ɖi anyi ɖe kpɔlixɔ me fia nyia, nyateƒee wònye egli gotoƒe míva. Míakɔ xlo nu wò, míakɔ fia nu wò, míakɔ ɖɔ fɔfɔ ta na wò ne nànya be nyateƒee dekɔnua ele dekɔnu ŋuti ŋu vavã. Mí katã míawoe zɔ. Eye egbee nye kɔsiɖa. Nenye be wòɖo dzia la kɔ, mía ŋutɔ míenya nuyiwo katã ke yina edzi. Mítsɔ kɔsiɖa yi ke va yia, mímete ŋu nɔ mía gbɔ o. Nyateƒee, eŋu wònye kpeke mí. Eva zu ta na yi glaxa. Nyateƒe, etsi mía nu meli o, ʋudzɔ meli o, ye wòbe nyitsɔ kɔsiɖagbe míekpɔ mɔ na mí ʋu kekeke gake axɔme eɖi ƒuƒlu. Egbea míedze gbagba to togodoe, etsa kponyi ʋenyi hafi va do go. Eya tae míva do go fia kɔa? Ehiã vevie be nàwɔ nane wòaɖi nane hafi míadzo afia kple susu be nyitsɔa míate ŋu azɔ aɖe ago ava ge ɖe dziwò, ato gli viviwo na wò be nàsrɔ̃ nu tso eme be míaklo nuwo to eme, be míagaɖo afɔfɔta na wò be nyateƒee dekɔnua gale dekɔnu ŋuti ŋu eye míva ɖo fia kɔ. Kaƒodzesia menya be ŋlɔe da ɖe anyi xoxo, gake megayɔ ge na wò ake le ɣeyiɣi nyuitɔ dzi be na adze gbagba egbea nàwɔ nane na mí kple susu be nyitsɔ míate ŋu agage ɖe ekpɔlixɔ me, agato gli viviwo na wò, agadzi dekɔnu hã adodoeawo na wò be wò hã nàga asrɔ̃ nu geɖe tso eme. Amewo de dzesie be yewole aƒu godo nenye be yewose ma la ɖeko woana ne yewoabe aƒee yewole ene. Nyateƒee, nenema tututue mídi be wòanɔe nye ma. Ta ehiã be alɔdodoa nava ko be wòate ŋu ayi edzi. Mí katã míawoe zɔ eye míeva afia kɔa? Míewɔ ge na mi tututu abe aleke miedze ene. Hɛnɔ le aƒea me na ma. Meli gogogo. Eye wònye be ɖe mía ekɔ na ame yi ke glia to ge ɖɔɖɔɖɔɖɔɖɔ enɔ ya gbɔm nɛ kakaka va ko nɔnɛ ɖe zia me ta. Míhiã be míakplɔe kɔ va aƒea me. Susu ma ta e na ana mí eha kpeɖi aɖe yi ke míaso me akɔ ame gbãtɔ da ɖe zia me ayi dzi na mi. Aƒe. Le Easter be happy. Menye ŋke adzɔ wo ɖi. Fia mele gbea. Ao. Xexea ma efa ale gbegbe. Ewɔe be míaƒe hɛnɔ gã mele mía domie gbã o. Elabe tsinyawo ɖe fu, ʋudzɔwo ɖe fu. Eye ta egbea mele míaƒe hɛnɔ gã eye ke woyɔna be tɔgodo makpa. Edro gbɔ meɖui oa eye mele yewo ƒe akpa me gbã gbɔ. Menye eƒe zia, ne mexɔ zia le esi o, zia tɔ ko wònye. Ke le kplɔ le yewo fɔkpa me. Ne eva ɖo kɔ, meɖe afɔ fɔkpa me nɛ kpoo wòagage ɖe yewo wo fɔkpa me. Ta megawɔ ŋku ɖe ame aɖeke be o. Tsike hɛnɔ gã yi egbã? Ao! Hɛnɔ gã, ɛ, ɛ, ŋ, wò ŋutɔ nya be tsitsiwo gblɔna be ne wòzu be srɔ̃wòe tsi le ƒeme gbɔm ɔ, ɖe wò ɖɔ ŋu ɖo. Eha bubu aɖewo gava, wòhiã be yeawɔ, yeage ɖe eme, agahe xemewo vɛ. Ne etsoe ne wò ɔ, wòafe dzi ne wò bɔkɔɔ. Akpe hoɖoɖiwo. Megblɔ be miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi ɖe, kpɔ gbee dze tolawo dzia ye. Kpɔ li fa be miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mia, gbe nye dze tolawo dzia, miwo nua ne wòawɔ nyo kpɔ afa na fu na mi. Egbe na dze tolawo dzia ye, miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi. Egbee dze tolawo dzia ye, miwo nua ne wòawɔ nyo kpɔ lia na fu na mi ɖe, kpɔ gbee dze tolawo dzia ye. Hoɖoɖiwo. Megblɔ be miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi ɖe, gbe dze tolawo dzia ye. Miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi ɖe, gbe dze tolawo dzia, miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi ɖe, gbe dze tolawo dzia ye. Miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi ɖe, gbe dze tolawo dzia ye. Miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi ɖe, gbe dze tolawo dzia ye. Miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi ɖe, gbe dze tolawo dzia ye. Miwo nua ne wòawɔ nyo kpɔlia na fu na mi, gbe dze tolawo dzia. Miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi, gbe dze tolawo dzia ye. Miwo nua ne wòawɔ nyo kpɔlia na fu na mi, gbe dze tolawo dzia ye. Miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi ɖe, gbe dze tolawo dzia ye. Otsake bokɔ gbɔgbɔ na miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi ɖe, gbe dze tolawo dzia ye. Bokɔ be miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi, miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi, gbe dze tolawo dzia ye. Miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi, gbe dze tolawo dzia ye. Miwo nua ne wòawɔ nyo afa na fu na mi ɖe, gbe dze tolawo dzia ye. Miwo nua. Afa na fu na mi ɖe gɛdzetolawo dze. Emi wo nɔnɔ nyo afa na fu na mi gbɛdzetolawo dze. Mi wo nɔnɔ nyo kɔlia na fu na mi gbɛdzetolawo dze. Mi wo nɔnɔ nyo kɔlia na fu na mi gbɛdzetolawo dze. Mi wo nɔnɔ nyo afa na fu na mi ɖe gbɛdzetolawo dze. Mi wo nɔnɔ wɔ nyo ko afa na fu na mi ɖe gbɛdzetolawo dze. Mi wo numanɔ nyo afa na fu na mi gbɛdzetolawo dze. Mi wo nɔnɔ nyo afa na fu na mi gbɛdzetolawo dze. Mi wo nɔnɔ nyo kɔlia na fu na mi gbɛdzetolawo dze. Mi wo nɔnɔ nyo afa na fu na mi ɖe gbɛdzetolawo dze. Nyateƒe la miwo ŋɔ nɔ nyo eye mi do vivi ɖe ŋu. Nyateƒe mi woe nɔa nyo ne mi katã miagano ekpelixɔ ya me vam ne miagasɔ aga wò ɖeka awui na mi abe aleke tutu mia dzi ene. Nyateƒe hame mi kɔ ekplɔ me gbãtɔ va da ɖe zia me gli eye wònye be ame tsitsie wònye zɔli mele ŋu o gake hiã be wòatu kpo na wo eviawo ato gli vivi na wo akɔkɔ xlɔ ŋue ta wo ta hiã be wòanɔ aƒea me ta míekplɔe ɖɔɖɔɖɔ va da ɖe ezia me. Ne mele ŋku ɖe nye ɖusi kpa dzi le ŋku ɖe nye mia kpa dzia meka ɖe edzi be nye mia kpa dzi ezia le ta wokɔe da ɖe ezia me gli ta mage ɖe edzi zi ɖeka ne ale ko be yeawɔ mi fie nyi ya ne wòage ɖe me na mi kɔ fi ko suto be akplɔ mi ye kɔ wa akplɔ mi akɔkɔ yi ehe 40 p. 40 p. 40 p. 4 p. Leke ele aƒea me. Ame le aƒea me. Ele zia me goŋgoŋgoŋ. Goŋgoŋgoŋ naneke metɔ alea ke. Nenɔe ɖe zia me kɔ nye ŋutɔ menya be nuwo katã wo sɔgbe vɔ. Esɔgbe ale gbegbe. Ok, tsi ɖo ɖa miakpɔ. Ayo. Oyɔ ŋkɔnye nye Klutse Agbeko. Metso Tadzeʋu do ɖe Ʋlite Shitɔkɔƒe. Eye woyɔnam be Tɔgbui Akplemedameŋu. 40 p. Wole mi, one for me, one for you. Miato, misegli, misegli loo. Egli ne va. Migasia ke. Egli ne va. Egli tso kakaka dzadzafia gã ɖe dzi. Wòdze dzi. Dzeteviwo katã dzi. Wòdze wo dzi. Míele dɔme dɔ gã ɖe va to. Wòto. Adɔ ya toa? Mele bɔbɔe o. Aa, aŋgba mumu aɖeke mele anyigba dzi nakpɔ o. Ɔ, ne wotsa kpo nye ƒe nyi aa o. Gbetɔ ne ŋue kea, tame fifia ko nanɔ wu. Fiki ya tɔ dzi nana de ŋme. Ah, ah, ayo va le nenema kɔ. Ŋgbegblɔ va dzɔdzɔ me dua me. Nu yi menye tɔwɔ, ah, ya ko nave ya, adɔ si ɖe gbɔ. Ah, eya dɔ wum ɖe. Ke nu ke va dzɔdzɔm. Míele adzadu ya me. Wo gbe ɖeka ko. Ekɔsiƒu me ɖi. O, ya adzafia do tsa mi ɖo ɖa ba. Eye ne wòva kpɔ dze ha ɖa bena ɖe. Eli ke ma ɖiɖim ɖa hã. Gake woyia. O, aƒetɔ ɖe kple eƒe aƒenɔ kple viawo. Wodze agba kpɔ ewɔ ɖe. Ehã xatsa. Ya ko wodzɔ boe. Eye wotso tadzia tu vɔ keŋ. Ako, ya ko wotso kplɔ ɖo vɔ. Ekplɔ ɖo vɔ kɔ. Ya ko ɖevi ɖeka xlɔ xɔme ɖa. Ya ko wo katã wo kaka nuɖuɖuɔ gbɔ gbẽ. Yewo ge ɖe xɔme yewo va kpɔ be nu ke ɖevia wɔm hã. Gake wotrɔ gbɔ. Akpla kple ta kple ʋegba tadzia katã havii. Yi katã bu. O. Ao. O. Ao. Ao. Ɖevia ka xlɔ xɔme hã. O, emia zikpuie ge dze afɔ dzi nɛ. Ye wòlia do menye naneke he wɔe o. Wodo dzadza do dzadza. Ao, edo ye wowu gbe ŋkeke tɔ gba hafi aƒedowo ƒe amenuveve. Ye wokpɔ heteƒe ɖe be agli le te dzi. Ehã va blɔ ba akplẽ ne. Yewoa ke akɔ toe. O, ame ke va wɔ nyuie ɖe yewo ŋu hã. Asiƒu ŋua ɖi. Na ame va do. O, meke wɔ ƒe ŋuvɔe, meke wɔ ƒe ŋuvɔe, meke wɔ ƒe ŋuvɔe. Wobe mi tɔgbi gbɔ. Wotso ho aɖatsia kple vevesese kple huɖeɖe. Wova do ɖe tɔ adzafia gbɔ. Sɛ bo fia kpla. O, afia ɖe ko bu viwo fie ma. Ame dɔe toa. Enya kawoe yo. Ama ɖe kpɔe gli ɖi wo do dzo gbɔ yi ɖe xɔ ma. Atɔ ɖe kodo. Ya adzafia ba aɖoɖui ne zie aɖoɖui ne zie tsami dɔ go. Wotsɔ go do ko aƒelikawo kplɔ wo ɖo, konyifalawo kplɔ wo ɖo. Yewo va nya ke dzɔ ɖe wo dzi. Ye wotso nya bɔ ne tsamia tsamia kɔ ne adzafia be nenemae ewɔ mamlɛawo va kpɔ hetekpɔ ɖewo va gli ehetu ewɔ katã ko wokɔ ɖe tsia me. Yewo hedzɔ be yewoaɖua egbe ŋkeke tɔ̃ yewo megaɖu naneke kpɔ o. Etsi ya ko nome yewo le. Yewo ge ɖe xɔ me yewo trɔ gbɔ ko wɔ detsi kple ʋegba katã akple kple ʋegba katã ebu. Ne ɖe wokplɔ tadzia ɖe ti hayi yi mɔ ke asisi ada ɖe dzia. Adzafia ko tadziʋu o. Ke eƒe asi ƒum miele ŋua? Wobe ee. O, ke eƒe lie ma do miele nenema? Wobe ee. O, wofia kple tadi ʋegba ma tadi. Wobe ee. O, mewɔ naneke o ɖe. Ya ko aƒetɔ be o tɔgbui ɖe gbɔgbɔ mewɔ naneke o. Wobe ee. O, menye ɖe wova wu srɔ̃ o. Meɖe wowu vi o. Mama ɖeke dze abɔ nɛ o. Wozu wofia kple ne ɖa wova fi kple tadia. Ye na asi ƒum eŋu. O, mewɔ naneke o. Mi kaka mi yi aƒe me. O, eko eŋua ewɔ na mo yaa. Mo ganye nya ka gblɔ gblɔ ko. Ya ko wodzo yi aƒe me gblɔe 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 gblɔe. Nke adzɔ la. Ko na me ke o enye adzɔ la ko tɔgbi ma na woƒo ga be ne akplẽ ne va koe da ɖe afi aɖe hã ke na hi ɖe ko ne ɖu ɖe ŋu hã ne mamlɛa ma susɔ ɖe woama vivivi o hã. Ko ɖo ko. Ah, ka ɖe me ɖe. Ne wɔlia wɔ mamlɛa lia ma ɖe va koe ta. Yewo dzɔ boe katã. Mogaɖue kpɔ o. Eko se gbɔ. Elie ko gaɖi ɖa le dzehe. Aboboboboboboe. Ahɔ le mielo, ahɔ le mielo, ahɔ le mielo. Oh! Anya kea dzɔdzɔm. Ah, fiavi mekpɔkpɔ ta gbeɖe o. Nya ma dzɔdzɔ ma, egbɔ ɖe ve fia ʋɔnu. Dɔwɔmɔ ʋa dzɔ. O, ee, se kple se ko vɔ. Ʋunya, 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 ʋunya ko va lɔ kɔ ɖe tɔgbui gbɔ. Tɔgbui, xɔ na mía, xɔ na mía, xɔ na mía. Nke ga dzɔdzɔm hã. Tsami dɔ go. Wogatsɔ go do. Nke ga dzɔ ɖe miaƒe like yawo dzi. Migalé helehele kple vevesese ɖe akɔta la. Yakobo tsami si ne woɖo tɔgbui gbɔ be ao, eɖe fu lo. Gbelia ke ye va do dziŋu vi koea Yakobo gbelia kle xexi nyuie. Agbleme koe kɔ. Ame va tu gbelitsia katã ko ɖi. Eke lelelele alo ta wògbe ke lelelele be ke gbelie le te ne naneke mele ŋua te o. Yiƒe asi ƒum ye le ŋu lo. Ne ɖe gbeƒã ne dua dza. Ame va wɔ ƒe nu vɔ̃ ma ɖe ŋua. Ne ɖe ɖokui ŋu kpoo. Na gbeli gble ɖe le sia, gbeli fue ɖe le sia. Tɔgbi na ame yaxɔ kpa ɖeka. Adzafia ko ta dziʋu o. Tsami. Tui ne be enyi dzɔ ye wo va gbɔgblɔ me hã. Wo be ee. O! Ma ɖe va tu miaƒe gbeli fɛ. Eka ɖeke mele te o. Ma dɔe ma wu me yo kpɔ be yo bia hui kpɔ be na ɖe nuɖuɖu le te hã. Yiƒe asi ƒum mie le ŋua. O ɖe mewɔ naneke o ɖe. O! Aƒenɔ kple aƒetɔe ɖo ko woyrɔ sũu. Adzafia be aleke hã. O, menye amee ku o. Wozu gbelife ko va tu kɔ ɖi. O, etsi gadzadza gee, gado gee. O, mi xe ya ƒe miava de ŋugble bubu. O! Ko me sia me tso vevesesea kɔ ma ɖe adzadua me. Tɔgbuia be aleke, tɔgbuia be aleke, tɔgbuia be aleke. Ne nu sia nu dzɔ ko vɔ, ɖo va bui ne la, ɖo ke ɖo kɔ ko ta dzi kɔ bo. Nu ma dzɔ nya me nya sesẽ ɖeke me o ɖe. Mewɔ naneke o. O! Ko mewɔ naneke o. Yiƒe nya ko le adzafia ya ŋu. Medrɔ nyagba ɖeke gbe, abu fɔma ɖeke, axɔ hakɔŋkɔ ɖeka ma si, kple susu be etsɔ ama navɔ be ee, ekɔba hotsui mele go ŋu ne yewo. Ne aya afɔ gbegblẽ ɖe ge ɖi, tɔgbui naga yi to ge ne ye ɖi, hotsui eve ma le ye sia, tɔgbui natsɔe xɔ ye si o. Ne yeazɔ nyuie o, fɔ bubu mo dometɔ ɖeke medo natsɔ tɔgbui ya ŋu o. Ke mewɔ naneke o, ya ko nye nya yɔ gblɔ. Va wɔ ŋu ava. Woli gbe ɖeka ko vɔ. O! Ya kɔ asi ƒu ŋua ga ɖi. Asi ƒu ŋua ga sã. Ko ya edua to zi. O enya kea ayo enya ma gbɔna va fia ƒo nu. Wole ʋu ko vɔ zia ko nye gidigidigidigidi wova nyɔ tso tso nia adzafia. Tsami dɔgo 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 nkalie nkalie no xɔ dzigbɔ nu ƒe dzi ne ɖeɖi nu ƒe dzi ne ɖeɖi. O ɖoɖoe va zi bebli. Ebe nke dzɔdzɔ ɖe mia dzi nu kae nye lia? Eko be wotsami ne si nɔ ɖo tɔgbi gbɔ be ao. Yewo vi ɖekea ya koe ɖe nugodo eye atsi evi nugodo dzi. Atsia dzi ko dze sẽ ko. Atsia ko ŋe ɖe ɖevia te kli ko kekekeke eʋa me ɖa aʋli. O ko ame aɖe hã ve ɖevi aɖe hã ve nugodoa fi. Kaka wòkpɔ ko atsia ŋe yakpɔ ʋua me ɖe woɖe ʋaʋa goglo. Kaka kɔkɔ ɖevia ma bɔ dome ɖe dzi ko nu yiwo ke le ʋa ma wo ɖevia mim. O nugbagbeviwo va le etame liam nɛ ye ɖevia ƒu asi eŋu ye yewo katã yewo do kaka yewo yi ɖe ao ɖevia ƒe dodome ɖa ko dzedzem megale ɖeɖe o. Ta tɔgbi xɔ ne yewoa tɔgbi xɔ ne yewoa Yakobo o ɖevia ke dze gbotsia me be ee evi nene miedzi wobe o enelia ma nye dɔmlɛ ye ma edzodzo me yewo gbɔ o enelia ye ma dzodzo mesɔ wɔme etɔ̃ be ee mesɔ vi wɔme etɔ̃ be ee o ke eƒe asi ƒu mie le nua evi ʋu wɔme etɔ̃ ye susɔ na mi mi miave ade ŋgble mi miave ade ŋgble o me sia me tɔtɔ dua me nu ke dzɔ nu ke dzɔ leke wòle nenema ko enya gã ya dzɔ busu nya ya dzɔ la kɔ ko ye adzafia megblɔ nya ɖeke o mefe konyi hã o ao ele be yewoa dzi ŋgble ade fifia a domegakpuiwo va eƒo klo ɖe atsi aɖe te o atsi ne se nya ne yewo adzafia ele be yewoa ɖe afɔkpa afɔ nɛ domegakpui aɖe do abɔ ɖe dzi be ao ne fia meku o mo ɖe afiafia dzi o yewo ŋutɔ miekpɔe vie ɖo miva ƒe lo dege ko yewo nɔ yia dzi wu va se ɖe ye ka yi eƒe nenie mawo ne le agbea me gbe ɖeka ko wòva hiã be tɔgbi na azo mɔ kɔ efie ɖo wodzi nane ede ŋme vie kɔ enua ke o ya ko wòde woƒe tasiaɖamua dzi wòmɔ zɔm eye ko o tɔgbi koli se kɔ ko ya ko gblɔe ne nui be yewo va tɔ ɖe atsi ma te ne yeƒe dɔme be yeaɖe fu nɛ ta ne yeayi ɖe atsi te lo ko eko va tɔ ɖe adidɔ te ko tɔgbi wɔ ɖɔɖɔɖɔ eɖo li adidɔ be yeava ɖe asi ye ɖokui ŋuti le adidɔ te ke yewo yi kɔ. Ɔɖe asi ɖokui ŋuti aɖe ke. Ebe ya de fɔ dzi. Ya de fɔ dzi. Ayi ŋgodo ma. Ayi ŋgodo. Ayi ŋgodo ma. Tɛnɛ bɔ ɖe asi ɖokui ŋuti ake wa ya kɔtɔ bia eɖokui wu gbe mɔ yi na ya ma yi. Ya yi ŋgodo. Ko ege ɖe atsia xa. Ko ekpɔ teƒe aɖe abe ke ɖewo dzre teƒe aɖewo ne aku tɔgbi ƒo klo. Eye woƒo klo kɔ. Ko enuwo nuyiwo ke hiã ɖe fu nɛ wòtsɔ asi ɖe nuwo ŋuti. Ko eye teƒe ma yɔ kɔ edzi be yeate ve ŋgɔ vie. Ya ko hã wɔ klibakliba te ve ŋgɔ vie ko se ɖe ko tsakli. O kaka wòkpɔ ɖe. O tɔgbiwo ve nɔvia ege dze se mɔ me. Venɔvia ka eya ko dzi le aƒe me alo ka? Ao. Venɔvi kawo? Venɔvia dɔ mia venɔvia ve. Ɖe ŋkɔ ne venɔviawoe. Voku. Ɔmɔ le ʋo nɛ. Avovovovovovoe. Makpe ŋu. Edoa ya ɖo ko kplɔ venɔviawo va nɔ mɔta ta venɔvia edoa ko le mɔta. Ta venɔviawo me va etsakli. Ya ko ge ɖe avugbe mɔ me. Kama kan kuma dira ntɛre. Ko tso kɔ ko. Ya ko kakata gblɔ me. Kɔ ko gamɔ ha gaƒo me. Atawe ne. Kloyi kloyi kloyi. Oh, leke lolia do gea? Leke evɔ ame yiwo katã kplɔe ɖe mɔ dzi hã wotɔ ɖe emɔ dzi. Wohe tɔgbuia dzɔ game va yi ame amedeƒe ƒe gamea eva yi elabe tɔgbui natrɔ gbɔ yewoayi ɖe mɔzɔzɔ dzi. O ale woado ɣli hã be hɔ̃ lée ne wova xɔ nɛ hã ezu agba. O enya kea tɔgbui xoxoe ko yeatsi dzi kɔ ya koe wògbe gbɔgbɔ hã. Nu ke va dzɔ dɔ trɔe wònɔa? O ame aɖewo be yewo dzoe sẽ, ame aɖewo yewo do kɔ tɔgbui bliboa ado kɔ ɖa va kpɔ mame nɛ. Ah yewo dzoe. Wodzɔ ŋu ko gamewo va yi vɔ ame dzɔ yi ƒe game va vɔ. Wòva hiã, wòva dze be ɔdɔ fɔ ne tɔgbui le adidɔ xa. Ame ke yi ge ava kpɔ tɔgbui ƒe amame. Etsa míawɔ ɖɔɖɔ be ah leke na ha wɔ? Ne le tsi le ƒe hã gbaɖogbo dɔ edɔ gbe ye. Yekɔ etsi kɔ yina nɛ. Ke yeava kpɔe ɖa be nu ke dzɔdzɔm hã. Ko tsɔ mía tsa mía zɔzɔm ade fɔ ɖem binya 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 ekɔ do na blewu blewu kaka kpɔ ɖe. Oh! Tɔgbui ma le dɔgoe me. Tsɔ sie eve ɖo klota. Ehã kɔme kpɔm. Ke le akɔme ne tɔgbui wò he kpɔkpɔ ŋuia wò ɖe asie ŋuti ɖe. Ya kpɔ mie wò gale hã. Evɔ ŋui ko ɖe asie ŋuti amewo ganya kpɔ na wò. Tsa mía gaga ɖe afɔ ve tɔ kɔ kake ya kpɔ ɖe. Oh! Tɔgbui ve nɔvia ye ma le mɔ me. Vokua voku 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 wɔme eve ye ma le mɔ me. Oh! Oh tsa tɔgbui tɔgbui oh oh tsa tsa va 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 kpe ɖe ŋunye. Nye voku wɔme eve ko va ge ɖe mɔ me la. Ya ko bo oh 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 voku ge ɖe mɔ me. Oh mewɔ naneke o ɖe. Oh naneke o va mi dzo. Oh hey kpɔ nua kpɔ mo le ɖa. Ɖe gbɔgblɔ ɖe mewɔ naneke o. Ɖe gbɔgblɔ ɖe mewɔ naneke o. Nye voku wɔme eve ge ɖe mɔ me. Ame ɖe ko. He he ago. Ele teƒe. Ase ma dzɔdzɔ. Aɖe fu ya ɖe Eɖe fu la. Woɖo ɖi o. Be na woe na ame aɖe, ama na woe na woe. Ao, ama na woe na wo. Na woe na ame aɖe, ama na woe na wo. Ame aɖe hã wɔ ge na wo lo. Si na woe na ame aɖe, ama na woe na woe. Ama na woe na wo. Na woe na ame aɖe, ama. Woɖo ɖi o. Megblɔ be yi na woe na ame aɖe, ama na woe na woe. Ma na woe na woe. Na woe na ame aɖe, ama na woe na woe. We na ma de ama na we na we ama na we na we na we na ama de ama na we na we ama na we na wo na we na ama de ama na we na we na na we na we na we na ama de ama na we na we ama na we na wo lo na we na ama de ama na we na we ama na we na wo na we na ama de ama na we na we ama na we na wo lo na we na ama de ama na we na we ma na we na wo e na we na ama de ama na we na we ma de ha na we na wo lo na we na ama de ama na we na we ama na we na wo na we na ama de ama na we na wo. Oh. Mekpa vi o. Ago. Leke na ha Ah. wɔ? Edzɔ hoe. Edzɔ wo. Ewoe nye fia lo. Ah, oh, enɔ bɔkɔ lo. Eɖo dze vɔ. Mewɔ naneke o. Miame ŋko nye nya vi o lo. Yewo naneke o. Oh, etse mi lo. Oh, wokɔ wa ko vo kpɔ me va ko ge ɖe mɔ me. Ma ɖe nu mɔ mɔ va le wo vo. Evɔ xɔ tukpli dzi ma ma le. Oh, ah, ke wɔ ɖɔɖɔ na va mi dzoe. Wo va kpe ɖe dzi ne na fɔ mɔ na me. O bo dzo. Mɔ ma le me wɔ naneke o. Ya ne wɔ ɖɔɖɔ ko. Ne wòva ne yewoa dzo. O bo o, tse mi eba le ke. Aɖo ŋkuia. Nyavɔ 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 nyaga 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 nya nya dzɔtsu dzɔtsuwo ke dzɔdzɔm le atsaduwo me. Ne wokɔ vɛ na woa, nya ke ne ɖo nu. Meɖe ko ne gblɔna be nya ma mewɔ naneke oa. Nuga nugawo dzɔ. Gake ɖe enya ma ko ne ɖo nu ye nya ma. Ah, tɔwoe nye va dzɔ ɖe. Mewɔ naneke o. Ke ŋuia ye li tso gbemagbe va de asi na egbea. Hafi woaɖo fia, wokpɔna be efia ya agblɔ ma magblɔ ame o, agblɔ nya, ake ŋkume, ado fe vi aɖe na amea, amea nase veve vi aɖe ɖe tsɔ vodada ya ke amea wɔ wòaɖo ŋku fe ya wodo nɛ dzi. Ke ne gabe yeagatre eɖokuia, ke ɖo ŋku fea dzi, ke awɔ sisi ɖa, ke te ɖa vɔ̃ ma gbɔ. Gake tɔgbuia mewɔ naneke o. Amewo ƒe sisi, amewo ƒe atsudzɔdzɔ, amewo ƒe biabia ya ko kɔ drɔ̃ nya lɛ kɔ be o nya ma mewɔ naneke o, eo mi aƒe me. Ke yee na be hafi woɖo fia, woɖɔna fia ŋkuta, ame yi ke ase veve ɖe ame nu, agblɔ nyateƒe. Ya tae fia megbeda kple zikpuitɔ nɔ anyi ɖo. Ne eyi ŋusẽa, zikpuitɔ kple fia megbedawo woanɔ ɖɔm ɖo. Ke glia, gagbea me gbɔna va venɔ TV-a. Ye medo go Geshin wove nu kple mama aƒanye tɔnye gbãtɔ tso tadzeʋu. Ye be, Oh, meyina venɔ TV-a me be, Ee, nane le asinyea? Ye be, Ao. Ye mama be, Tso. Ye dadawo kevia li. Ye wòƒo asi ɖe ema ke xe wòkɔ nam be memakaka ɖe Avenɔ TV looa? Ayo, edze nu nyuie o. Ayo, edze se vie to gobo mi loo. Ayo, awue degliwo de. Ayo. Afɔte pi ye ma ede gbɔ vava nyateƒe. Ee, efia kɔtɔe ko be bana ame yewo banana. Ee, ne woe ne ame aɖe ko wɔ ge no hã. Ne esa veve ɖe ame ŋua alo ne fana na amea, edzɔ ɖe dziwòa, kaka nànya ko amewo katã wova ɖɔ tɔwò anɔ fafam no. Leke mi wɔ ge, leke mi wɔ ge hafi nàdo go tso eme. Gake nenye be ɖokuiwò tɔ ko nètsi na agbawo tso gbeme tsɔ ɖeke le eme na ame aɖeke o koa, ne gbe ma gbe ɖo yi ke nèhiã amewoa, mewo kpɔ go o. Nenema agbea melee nye ma. Ta hiã vevie be nàsrɔ̃ nu adodoea tso eɣli vivi ya woto na wò fia, na asrɔ̃ nu gã ɖe tso eme. Ma aƒu du ma ge ɖe mía tɔ dzi le Facebook afi ma yi edzi. Mía dada Grace Kwashi Kaketɔ ebe fie na mí katã ye míakpɔm tso UK. Akpe be wɔ ɖeka kpli mí le fie nyia. Gabriel Paul ebe ayiko na mi loo, ayiko na wò hã be míakpɔm. Abigail ebe agbe fie nyi bɔkɔɔ na mi loo, akpe míexɔ fie nyi bɔkɔɔ. Fike ne míakpɔm tsoe? Justice Kwadzi ebe ye míakpɔm tso Amsterdam eye míakpɔm tsoe. Elɔ egli aleke gbegbe, evivi aleke gbegbe. Oscar Amuzu Solo ebe míakpɔm tso Asante Akim North Agogo. Akpe na glitola, akpe na glitolawo katã loo. Akpe. Oscar, leke nye Ashanti nutoa me fia nyia? Meka ɖe edzi be eli sesĩe. Akpe be wɔ ɖeka kpli mí le fia nyia. Míaƒe nukpɔlawo, nenema tututu wòle nye ma. Ne èkpɔ mía dome, mí katã mía dome tra agba aleke gbegbe. E, henɔ gã ŋutɔŋutɔ hã megale zia megbe o, ke nànya be nane dzɔdzɔm. Ta hiã be nàwɔ nane, wɔwɔ nane yi ke afia be nyitsɔ kɔsiɖagbea mí katã míava ɖi anyi ɖe kpɔlixɔ me abe leke ko míevana ene. Ava to gli viviwo na wò. Dekɔnu hã wonaɖe gbe, ɖoɖoa hã naɖe gbe. Ebreketea, meka ɖe edzi be le ade dzi be yeŋe ge gbea. Nyateƒee, henɔ gã mele aƒea me o. Eye ɖe nenem ƒe nua ta ese gɔme ɖaa. Susu ma ta dze gbagba nàwɔ nane nɔ ɖi nane. Medzi be mada kaƒodzesi aɖi ho. Ne nu yi ke le asiwò ko nàɖoe ɖa to dzi. Eye fifia ne le akatsi dua mea, e, moto fi ɖe sia ɖe ne be yeayia, ne teƒea medidi o, 5 cedis. Ne teƒea didia, 10 cedis ya xɔm wole. Ta meɖe kuku ne efia nyi ya koa, àte ŋu aɖo moto ga, e, moto ne ame aɖe yi loo alo yi kple gbɔgbɔ ne àte ŋu aɖoe faa. Atui na ame ɖeka. Lɔƒo maɖo moto na ame ɖeka, maɖo moto na ame woame eve. Eye ele vevi ɖe míwɔe nenema kɔ ne wòade mía dzi. Wò hã wò wane nu wɔ me. Ta ame yiwo katã ke le yevublotsia, woate ŋu aɖo ga ɖa na mí to 0243 06 2198, 0243 06 2198. Enye ame yiwo katã ke le aƒu godo yevublotu dukɔ ɖe sia ɖe me ke ne le kɔa, ɖo ga ɖa to nɔmba ma dzi eye mía sika ge mía ada akpe ne wò adze ŋuwò. Nenema ke nye ame yiwo katã ke le Ghana dukɔ ƒe dzogoenuawo katã dzi eye do alɔ mi to 054 69 53 057, 054 69 53 057. Ne eko nɔmba ma koa, nàɖo ga ɖa to dzi na mi 20 cedis, 50 cedis, 100 cedis, 500 cedis mi le klalo. Míada akpe na wòadze ŋu aleke gbegbe. Miabe nyateƒe ewoe nye kpasa yi ke míade mee hafi le kpɔlixɔ me afia ta dze gbagba ne megaɖu ŋukpe o. Megava tsi akpo dzi kɔsiɖagbe naɖo nanɔ mɔ kpɔm na mí ko o le ɣeyiɣi aɖe kɔ va yi. Menye nane ke adze atsi o. Sima ta dze gbagba ne nàkpe ɖe mía ŋuti be gbeawo tso gbea míate ŋu anɔ vavam. Ele vevi ɖe. Nenema ke míaƒe asigbawo hã ehiã be míado boblo na mi le míaƒe ɣlitowɔna dzi. Susu ma ta ne fiase ɖe sia ɖe yi ke le asiwò, nu sia nu yi ke nèdzrana kɔ woakɔe vɛ. Ne mí mí boblo do ge na wò le eglito yiyia me alo le glitotoa me kple susu be amewo nava aƒle nu na wò, amewo nava ɖi asi na wò wòadze wò hã ŋuwò. Ele vevi ɖe ta dze gbagba ne nàyɔ ne na aƒo nu kple mí kɔa ne mía ado boblo ƒe asigbawo na wò. Ele vevi ɖe. Ehe nɔ mía dzi yi ge ale be mía axɔ me vevelia ɖe aƒea me zi ɖeka gli enumake ta míaklo mɔ dzi nɛ akplɔe ɖɔɖɔɖɔ. Eya ekpɔ be ok medzi medzi mafi tofi ne míaƒe nukpɔlawo gake mazi ŋkui. Ge ɖe eme na mi nye megblɔ gã ɖe ko. Akpe xɔɖoɖiwo. Megblɔ be nu yi ke nye tɔgbuiwo tɔ, nu ye nye fofowo tɔ, kpɔli dzoŋgbe ame tɔ me bla me loo, kpɔ abobobobo ao ame dzila me bla mo ayi loo, kpɔ kpɔli dzoŋgbe ame tɔ me bla mo ye. Nu ye nye fofowo tɔ, nu yi ke nye tɔgbuiwo tɔ, kpɔli dzoŋgbe ame tɔ me bla mo loo, abobo ao ame dzila me bla mo ayi loo, kpɔ kpɔli dzoŋgbe ame tɔ me bla mo ye. Xɔɖoɖiwo. Megblɔ be nu ye nye fofowo tɔ, nu ye nye tɔgbuiwo tɔ, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo aye, ame tɔ me bla mo aye, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo ye. Nu ye nye fofowo tɔ, nu ye nye tɔgbuiwo tɔ, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo oo, ame tɔ me bla mo aye, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo, ame tɔ me bla mo loo, ame nɔ me bla mo. Ame nɔ me bla mo loo, ame tɔ me bla mo, enu ye fofowo tɔ, enu ye danyevi tɔ, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo loo, oo, ame tɔ me bla mo, ee, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo. Nu ye nye fofowo tɔ, nu ye nye dawovi tɔ, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo loo, oo, ame tɔ me bla mo, ee, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo, ee. Nu ye nye fofowo tɔ, nu ye nye tɔgbuiwo tɔ, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo loo, oo, ame tɔ me bla mo, ee, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo. Kpɔ ame tɔ me bla mo loo, ame nɔ me bla mo ee. Kpɔ ame tɔ me bla mo loo, ame nɔ me bla mo, anu nye fofowo tɔ, enu nye dawovi tɔ, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo ee, ee, ame tɔ me bla mo, ee, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo ee. Nu ye nye fofowo tɔ, enu nye dawovi tɔ, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo loo. Oo, ame tɔ bla mo, aye. Dzoŋgbe ame tɔ me bla mo ee. Nu ye fofowo tɔ, enu nye dawovi tɔ, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo loo. Oo, ame tɔ bla mo, aye. Dzoŋgbe ame tɔ bla mo. Ame tɔ me bla mo loo, ame nɔ me bla mo. Kpɔ ame nɔ me bla mo loo, ame tɔ me bla mo, anu nye dawovi tɔ, enu nye fofowo tɔ, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo ee. Ee, ame tɔ me bla mo, aye, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo. Enu nye fofowo tɔ, enu nye dawovi tɔ, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo ee. Yoo, ame tɔ me bla mo, aye, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo ee. Enu nye fofowo tɔ la, enu nye tɔgbuiwo tɔ, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo loo. Oo, ame tɔ me bla mo, aye, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo ee. Ame tɔ me bla mo loo, ame nɔ me bla mo. Kpɔ be ame dzi ame bla mo ee, ame tɔ me bla mo, anu nye tɔgbuiwo tɔ, enu nye dawovi tɔ ee, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo loo. Yoo, ame tɔ me bla mo, aye, dzoŋgbe ame tɔ me bla mo. Ame tɔ me bla mo. Gbeɖegbeɖe. Enua dawo tɔe, enua fofowo tɔe. Mete ble go. Gbeɖegbeɖe. Nyateƒe nenema tututue. Eʋe dekɔnua ko dekɔnue. Megegege ɖe me wòakplɔ wo ayi ɖe gbegblẽ me gbe aɖeke go. Ehiã be nàse gɔme nenema be ye ŋutɔ ye toe. Ta hiã be nàli atu, nàxɔe alɔ ve, nàzɔ ɖe edzi be wòakplɔ wo ade ŋgɔ. Nenema tututu wòdze be wòanɔ ema. Eya ta wòhiã be kɔsiɖa sia kɔsiɖa gbe. Alo Avenɔ TV kpɔm le fie kpa dzi be eglitoto wɔna yiwo katã ke dzi yima, nànɔ wo katã kpɔm, nànɔ wo katã sem, nànɔ nu srɔ̃m tso eme ne nànya be nyateƒe ye dekɔnua ele dekɔnu teƒe vavã. Nenema tututu wòle. Eyata eyi nèsem, yi nèkpɔm fia kɔa, dze gbagba nàdɔ alɔe be wòate ŋu ade ŋgɔ abe aleke wò ŋutɔ nèdi be wòanɔ ene. Ame vevelia le aƒea me nam, ele tsia me, ele klalo, ele kpekple ɖum. Mage ɖe edzi zi ɖeka. Dada Comfort. Ago metɔ goŋgoŋ. Megblɔe na nukpɔlawo be ele aƒea me, ele Mele aƒea me kpekple ɖum. goŋgoŋgoŋ. Ayo. Evɔ ge ɖe eme na mí. Wane kpɔ ŋkɔ. Yɔ va ame ɖewo ko. Ya ye kpɔ Shilatɔ kɔ. Ebe efo sika. Aŋlɔ be be Shilatɔ mɛ ga ɖeke wònye o lo. Metso nyɔgbɔ te, metso dzeɖiwo gbi. Míatɔ mi se ɖa lo. Mi se gli ɖa lo. Egli ne va. Egli tso ʋu wòdze ayi dzi. Wòdze edzi. Wòdze nyagaɖeɖi aɖe dzi. Wòdze edzi. Wòdze nyɔnuagbledala aɖe dzi. Wòdze edzi. Míele dome ko dɔ ko va totom ko totom ko míenya vi o. Wòto. Ke dɔ edɔe va to alekea? Egbɔ hã va ƒo fũ. Gbetɔ menye leke wɔ ge wòle dua me o. Gake nyɔnuagbledala ya kuya ɖiɖi maa, ya agblea ŋɔŋlɔ dzi ko wòle lo. Agblea ko dem wole. Wòtsi vi aɖe heva nyɔ. Kɔ eya ko nyɔnu ya tsɔ yi ɖe ɖo ko tsɔ yi ɖe heƒã ko. Ekuya ɖiɖi maa ka yi ya dzedzem ko le hɛ. Kɔ ya ŋutɔ tse ale gbegbe. Ema yi ya dzi via be ɖiba meku o ne ɖeviwo sugbɔ. Edɔ va yi wu ma ale gbegbe. Míenya vi o. Ke va dzɔ gbe ɖeka be nyɔnu ya mlɔ anyi kɔ. Eɖoe baɖabaɖa ko kum wòle. Eŋlɔ ke nyɔnu ya be o. Fia ya mlɔ gba teƒea menyo ne yo lo. Ne nyɔnu ya mlɔ anyi godo ko edze be nɔ dro ku. Gbe ɖeka tɔea eva ɖe dze ƒo na nyɔnu ya ko be ke va bia nane ta. Ya ko do dza ko yi ɖe gama yiyia yo be va nye bokɔ ta míaƒe ƒetɔ yɔnɛ. Yo va yi ɖe míaƒe ƒetɔ gbɔ. Míaƒe ƒetɔ ʋu do ne ba a a. Fia wòle fia. Eƒea ke gbɔna me ƒea tso ge ɖa o. Ta le kɔ la afɔ ɖe anyi nyuie be nye ƒea me tso ge ɖa o. Nyɔnu ya be ŋka ke ye kuku ga ye me ƒea tso ge ɖa o. Ke leke ye wɔ ge? Míaƒe ƒetɔ gblɔ ne be mase o ɖe. Yesu le afia dze be wòasã. Wobe keŋkeŋ ye asã ge. Wobe ŋu ya ke sã ge wòlea, ye gblɔ ge nɛ. Gake wòtsi ŋuwo kpaŋkpaŋkpaŋkpaŋ ne nya ne nyɔnu ya bena nekɔ vɛ ne ye. Menye naneke lo, dɔwuia koe lo. Dɔwɔma koe. Wòtsi ŋuwo kpaŋkpaŋ kɔ vɛ. Ye wògblɔ nɛ se bena evɔe ye sa ge nɛ. Ye sa ge nɛ tutu wòmede ge nɛ. Gake nya ɖeka le esi ne egblɔe ne elɔ̃ ɖe edzi kɔ, atso ƒea ɖo. Nyɔnu ya yi aƒe mea, menye leke wɔ ge lo. Fika to ge yele? Wo mevom o. Wobe ye kuku ge ɖe. Wobe ye kuku ge ɖe asi ne tsɔ. Asi ne tsɔ. Mayi ɖe míaƒe tɔ gbɔ asi ne tsɔ. Bokɔ gbɔ yi ge. Ye nyɔnu ya dzi kpatakpata va ɖo bokɔ ya gbɔ. Ya ko gblɔ ne be mase o ɖe. Ekpɔ yi gblẽ gama ko de ɖe mɔtoa. Blɔsɔ ɖe le kɔ me. Ekpɔ kɔ ke le eƒe agble me edo le emea be ye kpɔe. Blɔsu, mama mawu, tɔgbuiziwo katãkatã wole kɔ ma me. Wobe agblea ke wòde nya yi gblea. Ne ƒɔ yi ma, wo me wo me de meɖu go meɖu go. Xexlẽme ɖe li wòɖaɖa ge ne wòaɖe ŋua atrɔ ɖe kɔdome ne ʋedu mawo hafi ake kpɔtɔ esi wòaɖui. Nyɔnu ya be nenye be yeaɖe ayia, ye xa yia yeaɖe akɔ ɖe kɔdome ne ʋeduwo ne yeatsi agbe eƒe na ke ɖe ye ŋu kɔ ya ye lɔ̃ be yeawɔe. Abɔbɔ ɖo. Ema ŋu kpɔtɔe kɔtɔ be míaƒe tɔ ya kple viawo wuieve woe. Edze be dɔwo wu ko. Yiyi wo susɔe ma. Ne fɔ yia, ne xa yia ne gblɔ ne ya. Nyɔnu ya xa yia va gblɔ ne míaƒe tɔ yia. Wobe ne ƒu do kotokua nɔ ne ya nya. Nyɔnu ya fɔ yia yia kpokoto gbɔno kotoku. Game gbɔno kotokue li. Wo ma andre wòkpɔ. Va gblɔ míaƒe tɔ be wòye fɔ yia. Ekpo kotokua ma andre wòbe hã. Agbe ke tsi ge le ne sia. Gbe sia gbe ŋdi adze be wòaɖe bɔbɔ. Ami na sui. Tadi na sui. Edzena su nyui ɖe. Ne va yina yeaƒe me nɔ ge wòava yi. Wòakla ye si ne wòadzo yi ɖe agblea. Ne ɖo agblea gbãtɔ kɔ, ne dze aha vivi ɖe asi, wòaku tsi kpe ɖe eŋu. Ne yia, wòakɔ aha vivia ɖe kɔme gbã, wòtso tsia kɔ ɖe kɔme. Hafi tso bɔbɔ trɔ ɖe edzi. Ko ŋu yi ke ɖiɖi ge kɔ ya me kɔ, yiƒe agble kɔ me kɔ, ekpɔ ge. Nyɔnu ya be nyateƒea wòbe ee. Tso kaka ŋu naka. Nyɔnu ya ɖe bɔbɔ ya kekeke ema yiyi dze agbagba aɖe do wo kple viwo ɖe do tso eƒe aƒea me kakaka va kɔ ɖe kɔ me le agblea me loo. Va kɔ ɖe kɔ me. Yiyi nye be gbemagbe bɔbɔ gɔme dze ge ta la, ele aƒe me de ne ɖu ɖe be yeato ema yi go kple susu be nyɔnua la ava dzo ye gbɔ. Ko nyɔnu le va do kple bɔbɔ za wòɖe kekeŋ fain fain tso ŋuwo tsie ne ekpɔe kɔ be ke dzra ƒo yina. Ko mía ƒetɔ le aƒea me. Ya ko mía ƒetɔ ele aƒea mea, meyi gbadzi o be yoo gbedzi ne ku, gbedzi ne ku. Ema ko gblɔ ne agbledela ya la, ayi ye eto kɔ me eto me kakakakaka va tsɔ agba kɔ ɖo ekɔ ŋu. Nyɔnu ya de be atsɔ bɔbɔ gba ya dro ale ka kɔ. Ya ko tsɔ havivia kɔ ɖe kɔ me. Havivia ma gbɔ. Wòko tsia kɔ ɖe ekɔ me. Etsia gbɔ. Wògblɔ nɛ be ha ɖe le ha ɖe li dzi ge ne kɔ ya. Ne wɔ keke wò bɔbɔ kɔ ge ɖe etoa mea le kɔ ma ha ɖe li dzi ge. Ya ko nyɔnu ya do ha ɖa. Mama blɔ sue alem ɖe me ke wɔ ge ne o. Yi ye le kɔ me ba dza zizizizi. Mawe no xoxo maɖu bɔbɔ. Edze dzo nyɔnu ya kakakakaka be yagbe tsi ge. Yagbe tsi ge. Ʋedua ƒo ŋu. Mama mawu ya kple blɔsua wole doya me. Wole kɔya me. Ayiye. Nyɔnu ya tso bɔbɔ ya etrɔ gblo. Yiyi le asi ma ko ŋu ɖe agba me keŋ. Nyɔnu ya le kɔya gbɔ. Be Mawu ne ve ye ŋu lo. Ne yeatsi agbe lo. Ne yeatsi agbe lo. Ne yeatsi agbe lo. Ema yiyia ezɔ kaka va ɖo aƒea me. Ekɔe ne viawo ɖuɖum gɔ̃ hã wo. Nyɔnu ya gatrɔ kaka wòɖo afi ma. Míaƒe ƒetɔ le zikpui me dzaa. Míaƒe ƒetɔ meva trɔe. Wobe yoo woe de lo. Ewoe de. Ele dzi kakaka nyɔnu ya le dzi ayi ya ɖem kakakaka kɔ. Nyɔnu ya va ɖe ayi ya kotokuɔ gbɔnɔ kotokuɔ me tɔ̃. Ne ekpɔ yiyi kple srɔ̃ tso me nye ame ɖewo kɔ ya ke ɖi kiu ti via dzi alo lo. Ɖewo le kpɔnɔkpɔnɔ fi ɖe sia ɖe xeno adzadumetɔ be o. Ayi edɔ ya ke trɔ yiyi kple evia kple srɔ̃ aɖewo si ke wokpɔ ŋu ɖu le ɖuɖu me hã. Asi le ame kpɔm ale hã. Mewoda agble hã o. Yewo nya gɔme sem o. Ke gbe ɖeka nyɔnu ya le nu ya dzi ʋu kotokuwo tɔ vɔ. Wòdze nelia gɔme kɔ. Nyagaɖeɖi aɖe le dua me. Ya ko nyɔnu ya gaɖe nu ya gava kɔ yi nɛ kɔ. Ya ko be vinye va. Vinye va. Nyaga. Nuka ko ne wɔnɛ ɖe aɖama du ya me kɔ. Míawo míeƒle nɛ eɖuna o. Kɔ ame bubu ko nɔnɔ dzram na. Ya gbedela ya te ɖe nyaga ya ŋuti. Ya ko be mama nye. Eo mama nɔme nyuia kɔe. Nyaga be vinye gblẽ ke ama nɔme nyuie hã. Nyɔnu ya edro etso nya gblɔ ne. Nyaga fiwo va yi. Wòbe ŋka míawo ƒetɔ ye be nye hunɔ fia. Ye na ɖe wòayi kotokua me tɔ gadze nenelia dzi. Ya te ayiyi kple viwo wole ame kpɔm ala ɖo. Ke ɖe ye ne va se ɖe wòkpɔ abe makpɔ yo. Kabakaba trɔ na yi aƒe me. Na ɖo aƒe me ɖe. Na va ɖo tsidzo dzi. Na ku wɔ le ko ɖa kple kɔ. Na fɔ da nɛ keŋkeŋkeŋkeŋ. Na gakɔ ɖe ŋu ya me. Akɔ ɖe za me. Ne na va kɔ adze mɔ na kɔ ye. Ne dele ko na wɔ nɛ kɔ. Na woe na ma fio. Susu ɖom ɖe. Na ya kpɔtɔ na tsi anyi. Na woe na ma kekeŋ. Le ke ne yi ha ke ne dzi na. Nya ye kɔ da nagblɔ na ko nagblɔ fio. Ko ne eve due le wo kɔ ekpɔ ge le kɔ ya me. Ema gblɔ mía la, míaƒe ƒetɔ gadze ŋe ɖe zikpuia me. Edze be wɔ keke ŋu eva yina eva yi. Abe dzatsie ku ɖe tsiwo ʋɔ ŋu ene. Menya vi o, menya vi o. Ye míaƒe ƒetɔ gadze ŋe ɖe kpasea me. Ele sima be nuɖuɖuɔ gbɔna. Wɔ keke nyɔnu ya gaɖo sima, míaƒe ƒetɔ ele aƒea me. Wobe yoo, mele aƒea me gbedzi ne ku. Ama ko yi ya gatso kɔ. Egazo tomeho. Egazo tomeho. Kaka nyɔnu ya na yi ado hea ɖa. Gblɔ se lém ɖe ye me ke wɔ ge ne me hã. Adza zizizi. Mawo ɖo xoxo maɖu bɔbɔ. Nyɔnu ya tso havivi atrɔ ɖe kɔ ya me. Ame ɖewo ko. Aba ne va. Gbemagbea. Mebe ɖe ede ɖe xa asi ma. Ebe goŋgoŋ vava. Ati nɔ ame dra ya. Asi ɖe. Ƒe nuwɔna yi wokpɔ. Ebe ɖe si ma vava. Ee. Meva yelo woɖɔ yelo. Ayelo woɖɔ yelo. Kpɔlia va yelo woɖɔ yelo. Ayelo woɖɔ yelo. Eguda flo gbe va ye ko mie la ɖo ye. Aye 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 ko mie la ɖo. Hoɖo ɖi o. Ho. Meva guda flo gbe va ye ko mie la ɖo. Aye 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 ko mie la ɖo. Guda flo gbe va ye ko mie la ɖo. Aye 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 ko mie la ɖo. Kpɔlia va aye lo woɖɔ ye lo. Aye lo woɖɔ ye lo. Efa va aye lo woɖɔ ye lo. Aye lo woɖɔ ye. Eguda flo gbe va ye ko mie la ɖo. Aye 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 ko mie la ɖo. Gbagba va na guda flo gbe va ye mie la ɖo. Aye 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 ko mie la ɖo. Gbagba va na guda flo gbe va ye ko mie la ɖo. Aye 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 ko mie la ɖo. Kɔlia va na ye lo woɖɔ ye lo. Aye lo woɖɔ ye lo. Efa va aye lo woɖɔ ye lo. Aye woɖɔ ye. Egoda flo gbe va ye ko mie la ɖo. Aye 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 mie la ɖo. Aba gbemagbe ɖe. Awoe nya yi ye ŋu dre yawo. Mele tedzi Ya te ɖe be ɖe asi ma ne kpe ɖo. Awolo be ayi ye me nyo lo. Eno bɔkɔ. Ya nyɔnu ya lu bɔbɔ aze ya kɔ. Ekɔ ge ɖe dzi. Ya koe kɔ ɖe kɔ do ya ma la. Esi xoxoxo. Enye tse dzo ya. Alelelelele kɔme katã ko ɖi xoli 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 xoli. Ame tse dzo kɔ ɖe kɔme ganye bɔbɔ ɖe. Yi katã ko ɖi xoli xoli. Ekɔ ɖe tame ya lo ŋkume kɔ ɖe. Tsɔ wɔ kɔ ɖe ame katã ŋuti la. Magblɔ gono sia la kɔ gblɔ gono sia na se. Ame gblɔ me la. Nyɔnu ya fa vi kaka be nyaga ɖeɖi ya wu ya. Efa vi kaka be nyaga ɖeɖi ya wu ya. Mama blɔ wɔ ku. Mama blɔ wɔ ku. Ba. Oh, le ka ge le. Wo fa yɔ nu ɖe dɔgbɔ fa vi ʋuu. Nyɔnu ya gatso bla nyi akɔ. Akɔ la agba ɖe ta. Akpla asi akɔ le. Egbɔna akɔ. Míaƒe ƒetɔ le zikpui me. Míaƒe ƒetɔ. Matrɔe. Megagblɔ nya ɖeke nam o. Ne gblɔ so la ame ɖe tsi wodzo kɔ ɖa na ame dzia. Megagblɔ nya ɖeke nam o. Oh. Ye nye blɔ so la. Ne gblɔ so la ame ɖe tsi wodzo kɔ ɖa na ame dzia. Megagblɔ nya ɖeke nam o. Nyɔnua be aa nya ne manya o ɖe. Ya nyɔnu ya dzo. Kpo megato nya ɖe ɖi hã kpo. Ya ko dzo yi ɖe aƒe me. Kaka ŋu na ke kɔ ko be dɔƒome nyɔ ne miaƒe tɔ. Nyɔnu ya be ŋka. Sike nya ya tso. Yewo ƒe tɔ dɔƒome nyɔ ne. Eta mekpɔ do ko miaƒe tɔ ku. Dzaka. Agbedela be aa. Yo ʋudu yina ga gbɔ va gblɔ nɛ be o. Nenye ye meɖo ɖaŋu ya ne yɔ. Ye wonya yɔ gblɔ ye ƒe deme papa. Me ve du ɖeke le doa mo. Leke wofi tsɔ va kɔ ɖe miaƒe tɔ dzi hã. Ke ŋu ma ke nyaga ɖe ɖi ma wɔ gbe ma gbe. Yo ɖo ɖaŋu ne. Nyɔnu ya ne menyo ne yi ye ɖu o. Ayi ma katã vɔ. Kpandra katã. Ye li da asi na gbe. Ne nyaga le aƒeme na wò ɖe, mègado asi ɖe mo nɛ o. Papa xoxo le aƒeme na wò, mègado asi ɖe mo nɛ o. Gbe ɖeka gbe ɖeka eƒe nuwo ŋuti woɖi ge, wòaɖo ɖaŋu ɖe no kokokoko nàtsi agbe le eme. Ya ta ame tsitsi nɔ aƒeme na amea mefɔ asi o. Ka yi nu ya ka yi ye ɖo eɖu ami ayi mewo katã ye li egbe míayi ye ɖo axo ga mía nɔviwo si míaɖo ayi axo mía nɔviwo si agble te de mí le si hã ayi ye ɖo míele ekɔ agblea de mi. Ke ye megbɔna va venɔ TV ɖe ye mekpɔ ame ɖewo kokoe via. Ah ye metsoe ɖe ta ye megbɔna meɖo fɔdzɔ si ŋkɔ ye mefɔ asi ɖeke via me ye meli ɖe asi ye ame be mava kaka ɖe venɔ TV ne mi looa. Ayo, adzanu mio. Ayo, Josephine Togo bien mi lo. Ayo, awe degliwo de. Ayo. Míaƒe nukpɔlawo ye nye ma tututu. Ne be yeakɔ ye aye, yeakɔkɔ axo nu le ame sia kɔ. Nenema wòva yina ye nye ma. Ee, meka ɖe edzi be nu yi ke tutu wòhiã be nàsrɔ̃ tso eme hã srɔ̃e tso eme. Ke susu be etsɔ nànya le yi ke nàzɔ ye, mègate yi ƒe kpɔli o. Eye nenema wòle nye ma. Mawɔ ɖeka kple mía tɔ le Facebook. Dziko Godwin neva gbe fia nyi bɔkɔ na mi akpe be wòawɔ ɖeka kple mí. Jelika ebe yedo agbe fia nyi bɔkɔ na mí lo ye míakpɔ tso Benin akpe kaka be wɔ ɖeka kple mí. Elɔm Kwame ebe yelɔ̃ nenem ƒe wɔna ya aleke gbegbe ta Mawu neyra mi katã loo. Kisses ebe enya kpɔkpɔ ma aleke gbegbe akpe na mi. Thomas agbemehiã ebe yedo fie na mi katã loo. Mawu neyra mi ɖe miaƒe dɔ gã yiwo ke wɔm mi le ta. Ye miga ŋku ɖo ŋutsanuwo dzi na yewo, migakplɔ yewoƒe susu kɔ yi ɖe megbe ɖaa le ma yiwo me ke ta Mawu neyra mi ɖe ta. Yedo gbe tɔxɛ na ye to lɔlɔ̃a Aƒetɔ Emmanuel Kuagbedzi. Yedo gbe tɔxɛ nɛ. Eke nyemenya afi ka wòle, nyemenya du ka me woƒe toa le o gake esi na wò ɖa. Black Rasta ebe oh ame ɖe anɔ gbea gɔme ɖem na ya. Black Rasta ne ame ɖe le gbɔ fi ma ko kasi ebe se ʋegbe hã nɔ ɖe gɔme nu enu enu gã ɖe bum aleke gbegbe. Dakla Alaska ebe Avenɔ TV yedana ɖe mia dzi aleke gbegbe be miwɔna yewo katã wɔm. Mietsɔ eƒe gbedoname tɔxɛ na ye dada Ahedɔ Victoria ele Akatsiloga kɔƒe. Edo agbe fie bɔkɔ ne ye miakpɔ nu tso Jessica ye miakpɔ nu tso akpe be wɔ ɖeka kple mi le fie nyia. John yi hã akpe si na mi kplokplokplo be miabe le dɔ dzi le o. Kofi Wanda Kofi woɖetɔ hã ebe eɖo lɔlɔ dzesi gbogbo aɖe ɖa na mi be miabe le dɔ dzi. Selassie ebe agbe fie na mi. Nana Akɔtin ebe Mawu neyra mi le o. Selassie Eric ebe hã eye miakpɔ nu tso aŋlɔ afia ɖe anyigba akpe. Bubu nɛ agbodza ebe yelɔ̃ mi aleke gbegbe. Eya nye gbedeasi yiwo ke eka mía si míaƒe nukpɔlawo nenema tutu wo hã nenye be egbe ye toto ya kpɔm kɔ awɔna vevi ya kpɔm kɔ dzegbagba wo hã woƒe wɔna nu wɔm. Megaka ƒe dzesi aɖewo gake fifia mi hiã ne ʋuɖo gake ne mi tsɔ fiafia míaɖo ʋua yi aƒeme aɖo moto yi aƒeme. Ta mi ɖe kuku na mi nane ne míakɔkɔ ɖo moto yi aƒeme ne mi kpa ne monyo míava tsi fi adɔ ŋu na ke. Medze nenema o ta ame yiwo katã ke le yevublotsia mi ɖo ga ɖa na mi to 0243 06 2198 0243 06 2198. Nenema ke nye ame yiwo katã ke le Ghana dukɔ me ate ŋu aɖo ga ɖa na mi to 05469 53057 0546 95 3057. Nye kaƒo dzesi ke dzi na aɖo ga ɖa atui na mi. Mía nɔvi míaƒo mía fofo Oscar Solo Amuzu edze tsi na mi míeda akpe geɖe na wo be esia yia edze tsi na mi etsɔ ɖe le eme na ʋe dukɔ aleke gbegbe nenema ke etsɔ ɖe le eme na Glito habɔbɔ Mawu ne yra wò kaka wa aɖui teƒe ne wòakpe akpe akpe ɖe gbeawo tso gbe tsi geɖe ko edze na tsi na mi edo dzidzɔ na mi míekafu ɖe ta akpe kaka Mawu ne na wɔ sɔgbɔ be nàgayi dzi anɔ etsia dzem na mi ɖaa akpe kakaka. Eya ta míaƒe nukpɔla nenye be woƒe nudzɔdzɔ woƒe nunana woƒe wɔme le wɔme aɖeke o dzegbagba na woe hafi glitɔtɔlia nava age ɖe eme zi ɖeka kple susu be míayɔ ŋkɔ ada akpe na wo geɖe be woadze ŋu. Enɔ ga ɖeke le aƒea me. Meli gogogo. Míayi ga. Míayi ga. Míede vɔwoe. Akpe míedzo. Akpe. Míakplɔ mɔ dzi na míakplɔ mɔ dzi na ametɔlia ye. Mɔdzi kplɔ míele. Akpe. Megblɔ be xe yi ke kpe zadze ɖo ga ɖe zawo me alo guda flo gbe ɖo ga vɔ yi kpɔ xe yi kpe zadze ɖo ga ɖe zawo me yi flo gbe ɖo ga loo. Exe yi ke kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me alo guda flo gbe ɖo gã me gblɔ yi. Kpɔ xe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me yi e fo gbe ɖo gã lo. Efo gbe ɖo gã lo. Eguda flo gbe ɖo gã godo. Megblɔ be fo gbe ɖo gã lo. Eguda flo gbe ɖo gã lo. Exe yi ke kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me alo guda flo gbe ɖo gã yi awo. Exe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me yi e fo gbe ɖo gã lo. Hoɖoɖiwo. Megblɔ be xe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me alo guda flo gbe ɖo gã yi. Xe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me yi fo gbe ɖo gã yi. Xe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me fo gbe ɖo gã yi. Xe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me yi fo gbe ɖo gã yi. Egoda flo gbe ɖo gã lo. Fo gbe ɖo gã lo. Egoda flo gbe ɖo gã yi. Xe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me. Egoda flo gbe ɖo gã yi. Xe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me yi. Fo gbe ɖo gã lo. Egoda flo gbe ɖo gã lo. Xe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me yi. Fo gbe ɖo gã lo. Kuda flo gbe ɖo gã me gblɔ yi. Xe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me yi. Fo gbe ɖo gã lo. Fo gbe ɖo gã lo. Kuda flo gbe ɖo gã lo. E fo gbe ɖo gã lo. Agoda flo gbe ɖo gã yi. Xe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me. Agoda flo gbe ɖo gã yi. Xe yi kpe zadze ɖo gã ɖe zawo me yi. E fo gbe ɖo gã lo. Nyateƒe ye nye ma. Míekplɔ mɔ dzi ɖɔɖɔɖɔɖɔ na ame etɔ̃lia wòva ge ɖe eme. Eye egbɔna gege ge ɖe eme fia kli yi ke wòkplɔ mía kukɔ yie gake wònye be gaɖo vivi na nam tame ɖe dze tsi na mí mayɔe gbã hafi míayi edzi. Mí akpe gã loto dam na mía fofo amegãvi Malik Dotse edze tsi na mí. Míeda akpe na wò geɖe be fia nyi ya edze tsi na mí akpe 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 loto na wò. Eye Mawu ne yra wò na wò be nyitsɔ nagadzi na mí tsɔ wu eya akpe kaka. Eye mía ayi edzi ale be ame tɔtɔlia le zia me kli. Aha, ame aɖe gbɔgblɔ megba le Facebook le míaƒe wɔna dzi be wobe ame aɖe ŋkɔ nye Listerworld aba mekpa vi o. Yelɔ ŋkɔ aleke gbegbe ko. Ta vi aɖe míekplɔ ame ɖe tɔxɛ aɖe va da ɖe ezia me gli. Ele nye ɖusikpa dzi gegege ɖe me na mi fia yi ke nye Listerworld aba mekpa vi o. Aba Ago. wobe yelɔ wo ŋkɔ aleke gbegbe. Mexɔe nɛ, nye hã melɔe. Ge ɖe me na mi nya yi ke le asi ko na tutu ɖo ɖa. Akpa. Mía dada is happy. Ne dzɔ ɖe, ehiã be míagblɔe. Egbea mehiã be míanɔ le agba o. Ye ma negblɔ do ŋgɔgbe. Ta midze gbagba ale be wòhã nanɔ wɔwɔ me. Mesui be míaƒe afia vava wòate ŋu adze fiawo tɔ dze gawo to. Míava ɖe gbɔsusɔ me abe ale ke mía ŋutɔ mínya ene. Míeda flatsi dom na eʋedua kple Ghana dukɔ katã ko. Fi sia fi ko nele kɔa, wohã dze gbagba nakpe ɖe mía ŋu. Menya be ewɔ ge. Ne dze gɔme kɔ, wòe nɔ wu akpe. Yo, ŋkɔe nye Listo la ba me kpa dze kpe dze to ɖi ne tu me ɖi aka dze ɖi ge na dzi me ɖo asi kpɔ nye ba aba kpe dze vɔ. Ebe nye denyigba lo. Ee, me tsɔ aka tse vete dali kɔƒe. Tɔgbi gã kɔ nye dali zɔ. Me nya ƒo na o. Ne ƒuia akpe zɔ. Ene sina ka ɖe dzi. Mía tɔwo, Mr. Gli ɖa lo. Mi ga si ake. Agli tso ʋu wòdze vɔ nɔvia me ve dzi. Wòdze wo fofowo dzi. Wòdze fedua katã dzi. Wòdze gbenyi gã ɖe dzi. Wòdze fa dzi. Wòdze kpakpa dzi. Milimili ke dɔ gã ɖe va to. Dɔa va toa, ne kpo teƒea, menya dzi o. Tsitsiɔ gbɔ bɔlu nɔ dzi kpe. Ne dzime le ƒoa, ave de geɖewo dzi. Le fedu ya mea, nyateƒewo tona. Tɔgbi zikpui heyi ke le du ya me. Ya me tsitsiwo yewo subɔna. Ne wɔ asigba me nyonyo mo, wò dɔwɔƒe me nyonyo mo, aƒeme me nyonyo mo, nu sia gbedze gblẽ no, ne wɔ ɖe sia ɖe me nyonyo mo, esɔ ɖe ƒe me nyonyo moa. Ne mi va, wokplɔ mi tsɔ ye va yi ʋu tɔgbi zikpui ʋɔ. Ehe do ɖe agbe ɖa ne tɔgbi zikpui. Ehe le tsi. Me nane ko lo, etsi ko tɔgbiwo nana. Kple ahavi aɖe ko. Aha yo Mawu gasodza geʋlia be awo ɖe. Ziwo ɖe. Wobe dɔ yewo wu mee. Ne ŋu ke ɖe, yɔ yemɔ ɖu nanekea, yɔ nɔ dɔme yia. Ne yemɔ kpɔ ɖuwo ɖe, yemɔ kpɔ ata, yemɔ kpɔ ata, yemɔ kpɔ ɖu tetia. Woɖe kuku. Viwo ne klo dzi no. Bawo, ʋua gbo ne yewo, yɔ yɔ kpo nu ne yɔ ɖu, yɔ kpo tsi ne yɔ no. Yewo ne klo dzi no. Ta wò tsi va fe nia, na xoe. Ne yewo. Ko ne tsi ma hã nya ƒo ɖi gbo. Ehe tsɔ aha he ge ɖe me. Bawo, aha ya ke tɔwo te, mɔ dzi ne kɔ loo. Ne ɖeviwoɔ, woaƒo ŋku dzi kple ɖaba tsɔ va aƒe me loo. Nunya wo ma gbodo le ke kɔ. Nyateƒewo tona. Ne ɖevi mo yi ɖe gbedzia, ŋke nye dɔ. Edɔ ka ƒome dzi. Ega ka. Nusianu nyɔna ɖeviwo. Esrɔ̃ ɖe ƒe dzena va nyana. Nusianu sɔna. Aƒeme kɔna. Ale be tsitsiawo wolé ŋmame ɖe asi ehe wɔwɔm. Ke wole nia dzi ʋuu kakakaka nyateƒewo tona. Amegbetɔ dzɔna ku dzɔna agbe. Ta agbe ya mea, ne ame tsitsi ɖe le aƒe me, ye wowɔ aƒeme tum ɖo enuwo wɔmea, ewò ɖevi hã be nàke ŋku kple wò to nànɔ sem kple susu yi be etsɔ. Ne ame tsitsi ma meva li oa, ewò ɖevi ma eɖo dziwò nàwɔ ŋudɔ. Ɖevi yiwo ke va lia, wobe yewo meto ɖo ge ame tsitsia ɖeke o. Yewo ame tsitsia ɖeke ƒe gbe se ge o. Ale be wotso wo ɖokui yeƒe lãme sesẽ. Ne ekpɔ yewo kɔ ta, menye nya dzi o. Ne etrɔ asi woa, nana tsa anyi. Ɖe ma ta wogbe toɖoɖo. Metsitsiwo kukum ɖeka, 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 ɖeka. Ame tsitsi yi ke va susɔ ɖe dua me ehe le anyia, yi hã nyateƒewo tona. Meva nya naneke tso naneke ŋuti o. Eyiwo ke wònya hã, egbe be yemewɔ go. Vɔ meku ɖe ga ŋu o. Ega le esi le ƒomea me. Wònya be nuyiwo ke wotsi anyia, wòakpɔ nuwo gbɔ kple susu yi be etsɔ kple etsɔ. Ne ɖevi mamlɛwo ke etsi megbea, wohã nanya be hã ale tsitsiawo zɔ enye ya. Aƒetɔ ya gbe, vɔ yenye ƒome tsitsia ehe le dua me. Ŋke dzɔ ge. Kɔ zikpuiawo wova tsi anyi. Ŋka ŋka ʋayoviwo kple tɔwo trɔ vovovowo wo katã le dua mea, womega nu ɖum o, wole dɔme yi. Ale be dɔmevave mawuwo. Edɔwɔƒe yi ke ɖeviawo le kple asiƒewo, srɔ̃ƒewo katã wova dze gbegblẽ ɖeviawo. O, leke mi miawɔ ge? Ne wova tu aƒetɔ ya be ɖe awu ɖe nu yi ke dzɔdzɔme gbadzie nye yi ta yewo gbɔ ɖoa, ɖeko gbɔna boo. Yaya ya yeme yeƒe ɣeyiɣi gblẽ ge ɖe ame aɖeke ŋuti fia le gaƒoƒo ya me be ye tɔgbui zikpui ŋɔm loo, yeaʋu tɔgbui zikpui loo, eʋua loo alo yeayi ɖe baxe gbɔ awɔ kekpetɔ mɔ yemewɔ megba, yemewɔ metsɔ. O! Ewɔe ke nye ƒomemetsitsi ne mía, wòzu be wòe dɔa me kpli mía. Nyateƒe, enua ɖe eɖe fu. Ah, eya va dze vidzidzi. Ke wò vidzim ɖe, nyateƒe wotona zikpuia dzi be yeatsi amli ma. Ne wòanya nyuie be ɖe metsitsi nɔ aƒeme ɖe, ɖe wòwɔ ametsitsi ŋu dɔ awɔ nuteƒe kple susui be ɖe ame megbɔ xɔlɔ̃ kpɔe de dzesi. Ɖe ma ta ɖeviawo tsi nyuie ɖe vɔ kɔ eva dzi tu ƒle ɖeviawo. Efia wo ade dada elabe ŋutɔ dena ade agbledelae. Ta efia wo le kpo dade. Ɖeviwo dena adegbe datu. Wonye venɔviwo woame eve atsu kple tse. Ke gbe ɖeka ɖeviwo be awu alea yewo exɔtukpliwo kple ŋka adɔziwo kple ŋka esevivi mo wu ma yewo dzi be yewoayi ɖe ŋgɔgbe be yewoate va kpɔ eto alo atsi geli elã gã yiwo kɔ wu kple susu be hã yewoaxo ŋkɔ be ɖe yewo venɔviwo le fedu ya ma o yewoe de tu ewu lagãlagãwo le fedu ya ɖeka me tsitsi ɖeke mewu la ma le edua me kpɔ o. Ɖe ma ta ɖeviwo ɖo ɖaŋu na wo ɖokui yewo be yewo ta ne ŋue ke tsɔ yewo yi ge ɖe gbadzi yewoayi ɖe ŋgɔgbe yewo be yewo kɔ enua ke wotso gbadza hekpla tso tua eɖu do ɖe tua me wotso tsie ku eko wodze mɔ. Ɖeviawo yi wo ʋu kekekekekeke kɔ eko va yi ke ɖe mɔ dzevi aɖe ŋu. Emɔ dzevi ma ŋu va yi ke ɖoa nyateƒe wotona. Hã emɔ wodzia hekɔ. Fifia atsu be emɔ ka to ge nɔvinye tse le. Etsia be mɔ ka to ge nele. Kɔ wova wɔm abe wobe ke matsɔ ke matsɔ. Danye be yi ne tso xexea eva dzɔ ɖe ɖeviwo domi. Wòhiã be atsu na be yeato miame loo, etsi na be hã yeato miame loo alo me hã be yeato ɖusi me. Vɔ keke hã atsu be yeato emiame. Etsi be aye xobe ato ɖusi me. Ya ko ya wo katã wo me mɔ. Wogblɔ na wo nɔewo be sia yewova do go la, atsi gã le afi ma. Enye atsitetsi gã le afi ma. Ne yewo gbɔ, ame yi ke do ŋgɔ gbɔ, nava nɔ atsi ma te. Nano nɔviwo dzɔ, nɔviwo nava va ke ɖe ŋu kɔ, yewoata ne yewoadzo. Yewo be yewo. Ya ko woklẽ mɔ. Ke le ko yi ʋuu kɔ, atsuɔ eve tui ɖe aga ɖe me. Kɔ etsi hã yi ʋua be ya to ɖe aga ɖe me kɔ, eto ɖe va tso wo dome. Eto me ya ke va tso wo domea, keke woakpɔ kɔ egbenyi gã ɖe ye ma va zu etoa dzi va yina. Kɔ egbenyi ma, afi yi ke tse lea, ekpɔ mɔ be yewoakpa teƒe ma ele ɣi ɖe. Efu ka efu abe klala ene. Ale be atsuwo hã agame yi ke tom wòle enyi woakpa yi ke trɔ ɖe egbɔ ele yibɔ ye wòkpɔkpɔ. Fifia leke wòtua dage? Atsu ɖo tu egbenyia dzi ene dea etua me ɖiɖi megba eme ɖiɖi metsɔ. Oh eya tsua sio ke negbe dea agɔyɔfe. Ŋu gbɔ ezi ɖuɔ elabe wobe etugbe dzoɔ ke ɖuɔ tete wònye. Wotui ɖe edzi, etui anyi tui anyi, wòɖui edzi tso ne ɖia la awò ɖa etsɔ meɖi mo. Etsi hã le afi ma hã eɖo me dzi etsɔ meɖi megba emeɖi metsɔ gbenya le ko yiyim. Wo katã wotsi yome. Etsi hã agame aga mezɔm kplɔe ɖo. Atsu hã aga ya mezɔm ekplɔe ɖo. Wo yiyim. Ŋu kekeake egbenyia ɖeko va yi bu ɖe etoa eŋu ƒe ɖaa. O! Atsu bu tame ŋu keke keke lo. Etsi hã bu tame ŋu be o! Ao, egbenyi egbenyi yia ke yeawu akɔ va kpɔ be eye tsie wuia eye nyea atsua le asia be ao egbenyi yibɔe ke yeawu yeakɔ akpɔ be yeatsu ye wuia egbenyi adzo ye gbɔ. Nyateƒe wònye zikpuia tɔgbi zikpuia ma mli mama tsi mee. Abo wo fofo be yeme zikpuia ŋu wɔ go. Ee egbe ŋuwo ɖi be maka evɔ ga le esi wònya bɔ wo ŋua. Egbe zikpuia mi matsi. Eye ma ye na tsɔ me ɖiɖi mo ɖe. Kɔ ah atsua bu tame ʋuu eko ba o. Ye mega fi ɖeke yi go. Ya trɔ ɖe megbe dome. Kɔtsi hã le ko abe gbeɖoɖoe eko ya bu tame ʋuu eko ba o. Ya trɔ ɖe megbe dome. Eko wɔme eve katã wotsɔ mɔ hã dze. Evɔ mo ni wokpɔ mo. Gake zikpuia le ma mi matsi. Kɔtsuwo zɔ ʋuu. Emɔ dze via toɖoɖo. Woha anɔ anyi ɖe tsitetsia te. Anɔ nɔvia dzɔm va kɔ ko. Etsia hã eva do gɔ ko. O nɔvinye tse eva ɖo be yeatsu. O woe do ŋgɔ be yewo. O ya ko tse be e atsu. Nane teƒe ye kpɔ ɖe. Eŋua ɖe fu ɖe ŋutɔŋutɔ ye mekpɔ ma kpɔ le eƒe agbe mu. Ya ko atsu be ŋke. Ya ko be o egbenyi gã ɖe. Ehe fu prampram abe klala na. Ye he kpɔ le to ɖe tame ye be yeadi loa. Ye ƒe tu agbe dzo. Ye wɔ kakakaka tu agbe dzo la. Ye me ya gbɔ hã kpɔe o. Eko ye tame wobu ne eko ye trɔ. Be yava nɔ afia, ya nɔ afia bu tame. Eko atsu be ŋka gblɔm wòle be ao ɖe. Egbenyi yi wo be kpɔ be ao. Le toa tame be ao. Menye gbenyi yi o. Agbenyi ya ke ya ye kpɔ agbenyi yi bɔ tsiɖitsiɖitsiɖi wònye. Ne ne kpɔ gba la, ɖo wònyɔ tsiɖitsiɖi. Ye ɖo toa dzi be yeadea, etɔ meɖiɖim o. Ye ya be gbenyi yi hã, etse be ŋka megable ye o. Mava zu dre ɖevi woame eve. Ne kpɔ teƒea, ya kɔ atsu va ɖe eyi ɖe etsie dzi be emɔ ke wòkpɔ fi gbɔgblɔ nɛ be egbenyia egbenyi yibɔe hã. Atsua be ŋka mɔ ko kpɔ fi agblɔ nɛ be egbenyi yi wònye ye kpɔ. Ke negbea ke ɖeko aʋakɔ dzɔ sia abe hatse na ɖeviwo ɖe yi ɖe wo nɔewo dzi. Wodzi wo nɔewo fifli, wo nɔewo dzam, wo o menya vi o. Wo nɔewo dzam, nɔewo dzam ke wofli wo nɔewo fiofio etsɔ ɖo kɔe. O kɔ ekpakpa gakoe ele atsia me wokpɔm. Kɔ ezado ezadodo ma fofoa hã menya tsi ke ɖeviwo yi o menya tsi ke ɖe adaka ge ɖe wòayi ɖe wo dzi ge o. Ya ko hele anyi ʋu eza hã do. O eŋue ke ah tsi ke ɖeviwo adaka ƒe la la ko wo fofoa tso kpasa henɔ anyi ɖe. Atsia te wonɔna. Nɔ anyi ɖe atsia te. Atamebu. Kɔ zi ɖeka kɔ ko kpakpa gakoe va atsia me. Eko wòva nɔ enya gblɔm ne wo fofoa be atsukpeti ya degbe, atsukpeti ya degbe. Wova ku eyi eɖo wo nuwo dzi ago. Hafi kpakpa ɖe va nɔ tso fi afi ma. Nya me be ɖe atsia ɖe xa. Ke ne va nyi sea. Goloma, owo atukpete ye goloma, owo gbɔlɔ ye goloma, owo gbɔlɔ atukpete ye goloma, owo gbɔlɔ ye goloma, owo gbɔlɔ atukpete ye goloma, owo gbɔlɔ ye. Owo gbɔlɔ ye atukpete ye goloma, owo gbɔlɔ ye goloma, owo gbɔlɔ atukpete ye goloma, atukpete ye goloma, owo gbɔlɔ atukpete ye goloma, owo gbɔlɔ ye goloma, owo gbɔlɔ atukpete ye goloma, atukpete ye goloma, owo gbɔlɔ atukpete ye goloma, owo gbɔlɔ ye goloma, owo gbɔlɔ atukpete ye goloma, owo gbɔlɔ. Fɔtse pii. Kuchetule, mashambe ne kuchetue. Ababa ne kuchetue, malanjoe. Awo kuchete, namara kuchetue, awo mara kuchetu ngolanye. Kuchetue, mashambe ne kuchetue. Ababa ne kuchetue, malanjoe. O kuchete, amara kuchetue, awo mara kuchetu ngolanye. Ababa ne kuchetue. Ngolanye, awo mara kuchete ngolanye, awo mara kuchete ngolanye, awo mara kuchete ngolanye. Kuchete, amara kuchetue, awo mara kuchetu ngolanye. Amoroko. Atsu nyɔgbɔ te dzodzo gbava. Elapa vava. Nenema ye. Nenema ye. Nenema nyo la. Akpe. Ale be ye xedzi ya ke nye kpakpa ye wòyɔ. Kpatsu kple tso ya degbea. Wòva fi wo niwo. Kpo, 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 kpo. Ah! Ko fofoa. Eye kpakpa gakoe agbonya ya kɔ. Yo susu me nyɔ. Yobo ah xedzi ke ya etro ɖe me ye ŋdi kanya hã. Tedi si mo le ni. Wòva tso kpe ehede kpakpa ya le dziaƒo. Kpakpa dzo. Akpa ga yi ʋuu gagbɔ. Gava dzi hama. Ebe atsu kple tso ya degbea. Atsu kple tso ya degbea. Wòva fli wo niwo. Kpo, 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 kpo. Oh! Fia. Eko nyɔnyɔnyɔ ɖe va aƒetɔ ya me. Eko ba o. Nyagblɔ xedzia la ke yatso. Eko ke ɖe xɔ me. Va tso eƒe tu, tso gbadza, tso yi, tso eƒe adekpui tsɔ. Eko dze mɔ. Hoyi ʋuu kɔ. Ɔmɔwo dze ɖe mɔ dzi sugbɔ. Menye mɔ ka to ge la hã o. Ɖe yeadzo to miame o, ɖusi me o, eho o. Oh! Va yim ko ŋua gblɔ be ne ezɔ ŋgɔ te ko wonɔ yiyim. Eko wòhe yiyim nenema, heyi nenema ʋuu kɔ. Emɔa dzedzia ke ɖeviawo to yia, yewoa ƒe ɖoɖo wòɖo kɔ. Eko dzolowo wodzo hoo eke tagbatutuwo wodzo menya dzi o wodzo hoo. Oh! Woanye kɔ kpo miakpa dzia kɔ. Amewoe nyia wofli wo nɔewo tsɔ ɖo kɔe ɖe ati ma. Atsua le vovo, etsia le vovo. Etuwo le wo nɔewo gbɔ eye kple gbadzawo wole wole ale wofli wo nɔewo kɔ wokɔ le ati ma. Ao! Aɖe fu. Aƒetɔ ya, mía leke wa ge ye le o. Kpatakpata, wòta afɔ du me. Eva aƒe me. Eva yɔ sɔhɛwo kple tsitsiwo be ao, nane dzɔ ɖe ye dzi. Ne wova xɔ nɛ, ŋkee dzɔ hã, wobe ao, ye dzi atsu kple tsiwo ɖe. Ye menye ame ke wo ŋutɔwo la wu wo ɖokuiwo. Ŋkee la wɔ wo, eho ta wofli wo nɔewo kɔ ɖo kpɔe. Xedzi aɖe va gblɔ nya be ɖe wofli wo nɔewo. Nyateƒe o, eho. Ne wova kpɔ ɖa, ee, ale ɖeviwo wɔ ɖe ŋuteƒe ta, wo nɔviwo katã kple dua katã dza, wo katã woho. Me ɖokoe yi ge, wode afɔ du me gbidigbidigbidigbidi. Ekɔ va ɖoa, nyateƒe vava, ɖeviwo wowu wo nɔewo, ekɔ ɖe anyi. Oh! Eɖe fu. Kɔa, a, le ko wɔ ge, gbetɔa ne ku kɔ, ɖewo dza teƒe nɛ. Ale be wolɔ wo, etsɔ de kotoku abe wosi wofli wo nɔewo le megagba wo de ge o. Ta wode wo kotoku ehetsɔ gbɔ va aƒeme gbɔnɔ kotokue. Menɔ bafa fia ke yɔnyu le tsa meƒe nya gblɔm melo. Gbɔnɔ kotokue le anyi o mayi. Wode woe tsɔ gbɔe. Ke wokɔ nu yi ke lia, wohewɔe ehetsɔ wo heɖi. Ke asi ya fofo ba o. Ye mese kuya gɔme o. Yeayi ɖe ne yeava de asi eteme yeava ke va. Kpɔ be ɖe ŋkee wò ɖeviwo ne kpata hã. Wodo dza yi ɖe bokɔ zomenagli. Ee, zomenaglia ɖo ka nɛ. Ye wòyi ɖe gbɔ eve tso dza do ɖa. O zomenagli tsɔ fa ƒu anyi kekekeŋ ɔ. Ezomenagli gbe ne boo. Etsi megbe ɖe. Ao. Egbe zomenagli gbɔe wòyi. Bokɔ la de hã le vovo. Nagli ŋutɔ gbɔ wòyi. Ye wògblɔ be awɔ etsi megbe ŋutɔ. Awɔ ɖe. Le ko wògblɔ aƒeme na nya nema. Enuyiwo ke tɔgbuiwo wɔna wònye na ɖe agbɔ wògblẽ wo ɖe anyi evɔ meku ɖe ga ŋu o. Ega le anyi. He ame ye ame ame wu ga la. Wònya be wɔwɔ meva wɔ nu nyuia o. Ao eɖe fu lo. Tia ye bokɔ ye ŋutɔ ye wòɖa lo ya ɖe. Ye wòdo ha ɖe edzi bena ɖe. Megblɔ be ame ŋue wɔnye ega wò nu meɖi me hafi o. Esa vi lo so wobe ame ŋue hewɔ ye lo. Holo ɖi o. Megblɔ be ame nue wɔnye ga wò nu meɖi mo ye. Sa vi lo so ame nue wɔ ye. Ame nue wɔnye ga wò nu meɖi mo. Sa vi lo so ame nue wɔ ye. Mewɔ mo ye. Sa vi lo so ame nue wɔ ye. Ame nue wɔnye ga wò nu mewɔ mo. Sa vi lo so ame nue wɔ ye. Sa vi lo so ame nue wɔ ye. Lo so ame nue wɔ ye. Ame nue wɔnye ga wò nu mewɔ mo ye. Sa vi lo so ame nue wɔ ye. Ale be menɔ si ma gbe ma gbɔ kpo nyiwo teƒea menye nyi ke edo dzidzɔ eɖe fu. Ale be bokɔ la bokɔ zomenaglia ye wògblɔ nɛ be ao fifi le esia ne medidi mɔ ao ɖe edzia vava ɖo woƒe agbe dɔ ye ma nenema gblɔ ame kpɔlia le ne ye nye ma ta ne yi aƒeme fia ne ve ye dra aƒeamewo ɖo woahe ƒome woaha dodo ale be woadra aƒeamewo ɖo ne zikpuiawo wo ŋuti nakɔ ale be wo mɔ me nakɔ ne dumevi ɖe sia ɖe elo wòbe nyateƒe wòbe ago. Gbeɖe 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 gbeɖe. Wika na dzina koko ye ya na kpɔ be amega ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Ne ya ne dzina koko ye ma ne kpɔ vɔ ye na ya ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Wika na dzina koko ye ya ne kpɔ vɔ ɖe amega ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Ne ya ne dzina koko ye ma ne kpɔ vɔ ye maga ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Maga ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Maga ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Ne ya ne dzina koko ye ma ne kpɔ vɔ ye maga ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Ye na dzina koko ye me ne kpɔ vɔ ɖe amega ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Ne ya ne dzina koko ye ma ne kpɔ vɔ ye maga ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Maga ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Maga ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Ne ya ne dzina koko ye ma ne kpɔ vɔ maga ya ƒe na fia ŋutɔwoe. Amewo ele asi ma vava. Ao. Eɖe fu. Ye wògbɔ va aƒeme ɖe. Wòva yɔ wotɔ katã be wova. Ye wòva yɔ be ao. Tsi kpɔ nuɖeɖia ke ye ɖe ɖi. Ye mekpɔ aƒemenuwo gbɔ ye dzi vava wɔ. Wobu ne eye. Fia ye ye ŋutɔ ye wòɖa alo ya ɖe. Ye wòdo ha ɖe dzi mɔ na ɖe. Mekpɔ be gbedie dɔ ya na ye lo. Kpɔlia tsamli ma de ye lo. Wɔmenɔ gbedze dɔ ya na ye ɖe kpɔliɛ tsamlima ɖe o. Hamlima ve dɔa dɔ ya na ye la kpɔliɛ tsamlima ɖe ye lo. Wɔmenɔ gbedze dɔ ya na ye ɖe veduwo tsamlima ɖe o. Megblɔ be ame ɖeka mewɔ ni o, etrɔ ŋdɔ ame ɖeka mewɔ ni o ye. Megblɔ be ame ɖeka mewɔ ni o, vodunu dɔ ame ɖeka mewɔ ni o. Nye megblɔ be gbedze dɔ ya na ye lo, kpɔliɛ tsamlima ɖe ye ɖe. Wɔmenɔ gbedze dɔ ya na ye ɖe, voduwo tsamlima ɖe ye lo. Zikpuia tsamlima dzi. Tso gbemagbea ebe ao, ne ga le ye si, ne ga susu CD ɖeka le ye si atsɔ aƒle nu aɖu ɖe, yeatsɔ wɔ trɔ dɔe. Ye wɔnɛ be gba tso gbemagbe da asi ne gbea aƒe ɖewo me lia, womeŋlɔ dekɔnu be gbeɖe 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 o. Le kake tsi dzadza me o, ŋdɔ ʋuʋu me o, nye ya ke tɔgbuiwo gblɔ anyi kɔ, wolé eme ɖe asi goŋgoŋgoŋgoŋ labe metɔgbuiwo ŋua, megbe nɛ o. Ne metɔgbuiwo agblẽ hã, mewɔ zi ɖe, wogbe na o. Tɔwòe nye tɔwò. Ke me yiwo ke etso wo ɖokui be ao, meka mo. Ŋke ŋmawɔ ŋke le wo si, ati ma ŋusẽ ke le eme, ekpe ma ŋusẽ ke le eme, ŋke le ŋma si, ye me mekpɔ ʋu ɖe mɔ ŋuti o. Ya ne le ya dzia, nɔdzi nye, afɔku dze ge elabe tɔgbe be wotsi agbe ɖo. Xame ke ne kplɔ ɖo, menye tɔwo wònye o he. Ame tɔwo yɔna. Ne va mi se. Tɔgbɔtɔ mi ke ne mama tɔ ma ku ɖe dzi tɔgbɔ mi mi ke ne tɔgbɔtɔ ma ku ɖe dzi tɔgbɔ mi nye tɔ tɔgbɔtɔ ma ku ɖe dzi tɔgbɔ mi. Hoɖoɖi o. Etɔgbuiawo le o nye tɔ tɔgbuinye te ma ku ɖe dzi ɖe tɔgbuiwo nye tɔ tɔgbuiwo ma ku ɖe dzi ɖe. Tɔgbɔ mi nye tɔ mama mi va ku ɖe dzi tɔgbɔ mi nye tɔ mama mi va ku ɖe dzi mama mi nye tɔ tɔgbɔ mi va ku ɖe dzi mama mi. Tɔgbɔ mi nye tɔ mama mi va ku ɖe dzi tɔgbɔ mi o. Ke tso gbemagbe da asi ne gbea ye ŋma ye wòli ta ne le aƒe me ye ame tsitre le aƒedome ye wòwɔna aƒedome ŋua miawo ɖeviwo hã mianɔ kpɔm ɖe tsɔ ŋuti kple susu be aƒedoa magaɖi ƒuƒlu o. Ne heha ɖe lia miahe ale miazɔ ɖe ŋgɔgbe. Nye ya aƒetɔ ya wɔ ega le esi meku ɖe ga ŋuti o gake be yemewɔ goa ye wɔe be via va va mo atsu kple tsiwo wova yi wu wo ɖokuiwo zikpuia tsamlima. Ta ame zikpui nɔ aƒeme na amea enu nyui wònye. Ne le aƒeme nɔ dzagbe alé me ɖe asi. Ee kpɔ wo gbɔ gbɔ hafi nakpɔ ame bubutɔ ɖo. Ne mekplɔe me wo me mekpɔ tɔwo gbɔ meɖo aƒeamewo ɖo ne be kpɔ ame bubutɔ ɖo nɔdzi nye gbe ɖeka mi kple nɔdziwo mi gblɔ na mia miwo fli ge gbe ɖeka abe leke atsu kple tsiwo ene. Menye nya gblɔm oe efi menye nya gblɔm ala. Ke gli ya megblɔ ne nyi be tenye mina wɔ aba ƒe kevia me kevi ke hati wònye o. Kevia ɖo kpe ele tenye ŋu dze ŋgɔ abatɔ gbɔ fifi lae. Ke yi megbɔna va avenɔ TV-a ye wòbe o kalawo me yina be o ne meyina ɖe kalawo. Etsɔ me va yi kalawo. Egbea megbɔna va avenɔ TV kpɔli xɔ me ye wòbe awo ɖe va xo xe ya ma va kaka ɖe avenɔ TV dzotsia ŋu looa. Ayo miawo dzeseviwo ɔtogo vi nye. Ayo awe daglewo da. Ayo. Aha, ye nye ma aba de gbɔ. Ni ko hiã be nasrɔ̃ esrɔ̃e. Eye nyateƒe ame aɖea etɔ ƒe akpa dzie nye ma eviawo wowu wo nɔnɔewo. Ewɔ tɔwoa menya mɔ ka dzi to go lo. Suma te ŋu hiã be dekɔnua nalé me ɖe asi sesĩe. Megawɔ lɔgblɔdo le ŋu o, megafe le ŋu o kple susu be esia yia emɔ me nakpɔ nu nanu yi ŋgbawo tso gbe. Akpe. Mi ge ɖe Facebook Dzebu George be agbe fiẽ bɔkɔ na Avenɔ TV nukpɔlawo katã yedo gbe tɔxɛ na aba. Akpe kaka. Kɔsi Emmanuel ebe akpe na mi loo miawoe le dɔ dzi. Ke Elliot ɖela nyo ebe ye miakpɔm tso ave yi me batɔ yedo gbe tɔxɛ na aba. Eya nye gbedasiwo ke va gbedasiwo va zã gake medze ma si ɖe afia. Nyitsɔe ke va yia nye mena mɔkpɔkpɔ míaƒe nukpɔla veviwo yɔ ta ye ama ehiã be woayɔ ade nu eme na mi. Nu yi ke wokpɔ hã woagblɔe na mi, nu yi ke wosrɔ̃ hã woagblɔe na mi. Ta megbena kaƒogbɔ ƒo ge fifi la ada ɖe anyi. Gakea ame nuteƒewɔla aɖewo dze gbagba dze tsi na mi ta maɖe wo ŋkɔ ɖe go hafi míanɔ zɔ ɖem ɖe ŋgɔgbe. Mía dada Mabel Dake. Edze tsi na mí akpe gbogbo Mawu ne yra wò gbogbo mía dada me bɔ ewɔnɛ na mí gbawo tso gbe egba hã gawoe edze mía nu míeda akpe na wò geɖe. Nenema kee nye Dakla Saviour yi hã edze tsi na mí akpe akpe gbogbo be edze tsi na mí fia nyia. Mía dada Felicia Fiadɔ do yi hã edze tsi na mí akpe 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 gbogbo be miedze tsi na mí fia nyia. Mawu ne dɔ lɔ mi be miayi dzi ano dzem na mí gbawo tso gbe kple susu be ne míva kɔ nya bo ne míkpea mí ʋu ɖo gakpɔ ge ayi aƒeme kple susu be míame megatsatra ge o. Míate ŋu ava le dedi nyuitɔ ŋu gbɔsɔsɔ ŋu ava to du viviwo na mi akpe. Ta míaƒe nukpɔlawo meƒo kaƒo gbɔa be wo hã glia ne se fia nyia nu yi ke ne srɔ̃ tso ŋua ne nàgblɔe na mí ne míase. Nya yi ke le asiwò ne nàgblɔe na mí ne míase. Gake ɖo ŋku edzi be eyime ke yɔyɔlawo yɔyɔma dze gbagba wò hã nàɖo nane ɖa na mí be míakɔ dze tsi míano ne míaɖo ʋu míayi aƒeme. Nyitsɔ kɔsiɖa gbe aɖe nasusɔ míagakɔ ɖo ʋu ava agava tui na mí ake. Aƒodzesiawoe ma le enukpɔmɔ dzi kpɔe ne na aɖo ga ɖa na mí. Amewo katã ke le yevublotsia wotɔe nye ma nye 0243 062198 ye nye yevublotdzitɔwo tɔ. Ke amewo katã le Ghana dukɔ ƒe dzogoe nawo katã dzia, miate ŋu aɖo ga ɖa na mí to 0546 950357 ye nye kaƒodzesi yi ke dzi mia aɖo ga ɖa atui na mí. Kɔ emia sika ge mia ada akpe na mi wa adze mia ŋu. Fifia kaƒogboe ke dzi ne yɔyɔ ge toe nye 0555 716212 0555 716212 ya dze ne yɔyɔ ge toe eya ta kaƒogboa le ʋuʋu be na ayɔ fifi le ne ele ke mi ke ne srɔ̃ tso glia ma ne na agblɔe na mi. Ok ame ɖe hã agaɖo ame ɖe gadze tsi na mi amewo dze tsi na mi mía hã. Míaƒo Divine modzaka edze tsi na mí akpe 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 gbogbo. Míaƒo aha mía dada Vida kotoku Vida kotoku yi hã edze tsi na mí akpe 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 gbogbo be edze tsi na mí le fianyia. Mawu ne yra mi katã. Ame yiwo katã ke dze tsi na mí egbea megazu wo katã dzi ake ayɔ wo ɖeka ɖeka elabe miegbagba dze na mí aleke gbegbe. Mía fofo Amuzu Oscar Solo edze tsi na mí egbea akpe akpe ewɔnɛ ɖaa oh egbea hã gawɔe na mí. Mawu ne yra wò gbogbo wòaɖo teƒe na wò wòana wòagasugbɔ wu ya be nànɔ ɖom ɖa na mí nenye be míeva do go le afia ko. Mía mía fofo amegavi Malik Dotse edze tsi na mí akpe gbogbo na wò Mawu ne yra wò. Mía dada Mabel Dake edze tsi na mí akpe. Nenema ke nye mía fo Dakla Saviour edze tsi na mí akpe gbogbo. Felicia Fiadɔ Do edze tsi na mí akpe akpe akpe. Divine Modzaka akpe gbogbo be edze tsi na mí fie nyia. Nenema ke nye Vida Kotoku akpe akpe gbogbo be miedze tsi na mí. Míaƒe nukpɔla gbogbo yiwo ke míakpɔ, mía ame sia ame yi ke míakpɔ ŋkɔa, dze gbagba. Eɖo moto na ame ɖeka yi kple gbɔgbɔ 10 cedis, ɖo eŋu na ame ɖeka yi kple gbɔgbɔ 20 cedis. Ɛhɛ, heme wɔ ge be ekpɔe ne wɔm nenema ko gadzi te ŋu ƒo ne glitelawo be nenye be yewotso dzidziƒe va hã, yewomegbɔna dua me tsi ge o alo yewomegbɔna mɔdodo dzi tsi ge o elabe kokoko nane vava ge, yewoakɔkɔ awɔ nane wòaɖi nane. Ta akpe kaka be mi ewɔ ɖeka kpli mí le fianyia hã ƒe akpa dzi. Me ɖe meƒu kaƒu gbɔ be miayɔ de ŋue me gake wode dzesi nam be yamea me mia dzi dem o ta mi te ŋu gegem ɖe mo susu ma ta mi eɖo asi kaƒo gbɔa dzi le ɣeyiɣi bubu dzia miegbɔna mɔ ɖe ge be na ayɔ de ŋue me ta do gbe ɖa sesĩe ye na ve mia na na ɖo nane ɖa na mi be nyitsɔ kɔsiɖa egbea miate ŋu ava ne mi va ya kɔa mɔɖeɖeanyi nɔ ge be nàyɔ ade ŋue me. Alee ke yamea le. Ame yiwo katã ke le akatsi kple woƒe golɔgoewo kpɔe de dzesi be egbea katã etsi dza ku. Menye nu vi o. Ewɔe be yamea tɔtɔ vi aɖe va ta. Mímete ŋu míakpɔ se ge o nenye be eyɔ o. Susu ma tae míeɖɔ sikaƒogbɔ dzi ɖo. Ta nyitsɔ nenye be Mawu ɖi míeva kɔa, nusianu egbe sɔsɔ nɔ ge ale be wò hã nàade ŋue me. Nu yi ke nèsrɔ̃, aɖaŋu yi ke nàɖo, nenye be ebe yeade megbe na mí hã wo katã, na age ɖe eme na mí. Gake ne ebe yeade megbe na mía, míaƒe kaƒogbowo le ʋuʋugbawo tso gbe. Ne nya yɔ kɔ ekeke ge ɖe mía ŋuti, nàte ŋu ayɔ 0555716212, 0555716212 kɔ. Ke enya yi ke li ko míegblɔe, míaɖo dze vivi kɔ ne nàde megbe na eglito habɔbɔ ale be gbawo tso gbe ne míva glia to ŋkɔ. Míanɔ bublu dom wo asigbawo, wo asigbawo nate ŋu ayi ŋgɔ. Woadzɔ nuwo megatsi agbaxɔ me azɔ o. Eye ne nya to bublu le Aƒenɔ TV-a kɔ le glito habɔbɔ ƒe akpa dzi alo glito ɣia kɔa, Awɔdzɔ nua ɖeka megagba xɔmedɔ go kaka ne ya koɖi ko evɔ ƒo hafi nu nava ke ta dze gbagba ne nàwɔ nenem ƒe nua. Eye nenye be míekpa hã, mímekpa ko o. Eye kaƒodzesiawoe woli, ate ŋu aɖo ga ɖa na mí faa ne míva nyitsɔ mí yɔ ge ada akpe ne wòadze ŋuwò. Ta afi yi ke míeɖo fia, e, glitola veviwo le aƒea me nam. E, miaɖe blemevi ɖe afi mía ayo míaƒe ŋkɔ alo míazɔ ɖe ŋgɔ. O. Tɔgbui míaƒuƒu tɔgbui tɔgbui ako tɔgbui akogoe tɔgbui gã akogo le mía domi ta mía akplɔ mɔ dzi nɛ eye esi wòaɖe asi mía ŋu. Akpe ame ɖewo ko ele afi ma leke nye tɔgbuia kplɔ gee? Ekplɔ ge ne ŋu alo makplɔe. Nyateƒea. Mabe gboya fafa na ma blama dzi na gboya fafa na mu de. Afi ya metso metsɔ ye ye gboya fafa na yo. Gboya fafa na ma blama dzi na gboya fafa na yo. Afi ya metso metsɔ ye ye gboya fafa na yo. Gboya fafa na ma. Blama dzi na gboya fafa na yo. Gboya fafa na blama dzi na gboya fafa na ye. Gboya fafa na ma blama dzi na gboya fafa na ye. Afi ya metso metsɔ ye ye gboya fafa na yo. Gbagbagba na gboya fafa na ma blama dzi na gboya fafa na ye. Afi ya metso metsɔ ye ye gboya fafa na yo. Gbagbagba na gboya fafa na ma blama dzi na gboya fafa na ye. Afi ya metso metsɔ ye gboya fafa na yo. Gboya fafa na ma blama dzi na gboya fafa na yo. Gboya fafa na blama dzi na gboya fafa na ye. Gboya fafa na ma blama dzi na gboya fafa na ye. Afi ya metso metsɔ ye ye gboya fafa na yo. Egbɔ na gboya fafa na nye blama dzi na gboya fafa na ye. Afi ya metso metsɔ ye ye gboya fafa na yo. Egbɔ na gboya fafa na nye blama dzi na gboya fafa na yo. Afi ya metso metsɔ ye ye gboya fafa na yo. Gboya fafa na blama dzi na gboya fafa na ye. Gboya fafa na blama dzi na gboya fafa na ye. Gboya fafa na ma blama dzi na gboya fafa na ye. Afi ya metso metsɔ ye gboya fafa na ye. Gbagbagba na gboya fafa na nya blama dzi na gboya fafa na yo. Afi ya metso metsɔ ye ye gboya fafa na yo. Etɔgbia kogo. Gbagbagba na gboya fafa na nya ko blama dzi na gboya fafa na ye. Afi ya metso metsɔ ye ye gboya fafa na yo. Gboya fafa na ma blama dzi na gboya fafa na yo. Gboya fafa na nya blama dzi na gboya fafa na ye. Gboya fafa na ma blama dzi na gboya fafa na ye. Afi ya metso metsɔ ye gboya fafa na yo. Megblɔ na gboya fafa na nye ko blama dzi na gboya fafa na tɔgbuiawo. Ya metso metsɔ ye gboya fafa na yo. Tɔgbuia kogo. Megblɔ na gboya fafa na nye blama dzi na gboya fafa na yo. Afi ya metso metsɔ ye gboya fafa na yo. Gboya fafa na nye blama dzi na gboya fafa na yo. Gboya fafa na nye blama dzi na gboya fafa na ye. Gboya fafa na ma blama dzi na gboya fafa na ye. Afi ya metso metsɔ ye gboya fafa na yo. Amabule tati mama we seye holo machi bodoli oye. Nyateƒe tututu tɔgbi akplɔmada wɔna aleke gbegbe tɔgbi aleke meli o tɔgbi akpe katã wɔ ɖeka kple mi fienyi ya Alfred Agbodza ebe edo agbe fienyi na mi keŋ eye miakpɔ nu tso Eastern Region alo East Legon eye miakpɔm le game eye miakpɔ nu tso akpe be wɔ ɖeka kple mi fienyi ya Michael Amenyaglo ebe miakpɔ nu tso Weja le ge nutoa me ɖa. Felix Agɔ ebe miakpɔ nu tso Nsawam akpe be wɔ ɖeka kple mi. Jabu George agbefia ye bɔkɔ na o. Miakpɔm. Linda Goka eŋɔ vivim ne aleke gbegbe. Tɔgbi ok akpe be mia fofo Chris Dara hã ewɔ ɖeka kple mi fie nyia akpe gbogbo be wɔ ɖeka kple mi. Miado fie bɔkɔ ne woklo ƒe aƒekɔ katã. Akpe mi wɔ ɖeka kple mi. Miaƒe nukpɔla veviwo eyi ade azɔ be egetola kpeɖikpeɖiwo le aƒea me woaɖe wo ɖokuiwo ŋu afi yi ke wotso woado gbe na woƒe lɔlɔ̃tɔwo katã hafi miaɖo asi zikpo ne wɔna. Eye tame gɔmedzege tso nye ɖusi kpa dzi ye me gɔmedzege tso ʋuʋu hafi va wu nu ɖe mia kpa dzi alo va wu nu ɖe domeza ma wu nu ɖe domeza boŋ ade dzi nyawo ma kpa ma ta nye mia kpa dzi mazɔ ɖɔɖɔ ma ge ɖe afi ma godzi. Eyo ŋkɔnye nye Mawu ɖeka Goka wotso Badzikpɔkpɔƒe. Mawu ɖeka to koe va wo mede vo. Medo gbe na Badzikpɔƒetɔwo katã, ɖeviwo kple tsitsiwo katã. Metsɔ fe gage ɖe Gbankɔƒe danye ƒe me. Medo gbe na Gbankɔƒetɔwo katã, ɖevi kple tsitsiwo katã. Metsɔ fe me gage ɖe míaƒe titsa gatetɔ hele le family meeting gbɔ afi ma. Medo gbe nɛ kple srɔ̃ kple ɖeviwo katã. Metsɔ fe me gado gbe na míaƒe tsama agba tsama na Atsɔ ŋgble Francis. Medo gbe nɛ kple srɔ̃ kple ɖeviwo katã. Metsɔ fe me gage ɖe nyuiɖe nye ɔƒe bedzo le gbedekɔƒe ɖa. Medo gbe na wo kple srɔ̃ kple ɖeviwo katã loo. Eye miame kpekpe ɖe mía ŋuti tso hafi míeɖo mía tɔgã, maɖewo tɔgã, maɖewo fofo, gbavitɔ, etsɔ ɖe tɔ, agbozo ɖe tɔgbewo gbɔ tsɔ le to kemɛa, míeda akpe ne wo dɔ tsɔ. Dɔnɔ. Yo. Bye. Ayo, ŋkɔ nye kpɔdzi ŋgɔka, metso Badzɔkɔƒe, danye tso Gbaŋkɔƒe. Medo gbe na kati dɔdza katã da asi na ege, viwo katã medo gbe na wo loo. Ayo, ŋkɔ nye Listo laba mekpa vie kpe vie tso di ne tume ɖi aka vie di ge metsɔ akatsi afia ʋlite dali kɔƒe. Mebe tɔgbui gã ŋkɔ nye dali zɔ. Menye ƒo na o. Eƒuia akpe zɔ. Enye si naka ɖe edzi. Metso mɔkpɔkpɔa me do gbe ne fedua katã. Nenema ke medui na fokɔsi husi ale be medo baba ne fokɔsi husi kple husi ƒomea. Le akatsi anyi dzi mafia ame vɔ ƒomea labe wobu wo nɔvi lɔlɔ yi ke nye Hɔnsi ame vɔ wogayɔnɛ be tɔgbui eye wobui loto ŋlɔ nye le asia tɔfia asiga tɔfia nye ŋutɔ nye velia vevi wònye ta medo baba na ame vɔ ƒomea le akatsi anyi dzi me fokɔsi husi baba kple pozo menɔ li vo meɖo ŋku mia dzi fienyia be baba ne mi le wòdzɔna ta nuxaxa aɖeke meganɔ anyi o. Nenema ke medo gbe ne yevu halatɔ le asia to ke nye fofo lɔlɔ hã medo gbe ne ke nye tso gate le tsigbene ɖa meɖo ŋku dzo kple nɔviwo lɔlɔ fɔ tsu kple tsiwo katã. Meɖo ŋku wò dzi nenema ke tɔgbui Atsimasi ŋutɔ bali tso tɔgodo la meɖo ŋku dziwò nenema ke hunɔ hali le tsekpea tse meɖo ŋku dzi make tɔgbui gbede hunɔ gbede atsise wa meɖo ŋku dziwò fie nyia tɔxɛ nenema ke medo gblɔ tɔgbui Azadagli le akatsia fia meɖo ŋku dziwò ye nenema ke meɖo ŋku sista wo katã yi ke le ge Stargate meɖo ŋku dziwò Lucy Atiriga meɖo ŋku dziwò nenema ke sista Efua le London la meɖo ŋku dziwò fie nyia tɔxɛ mewo katã yi ke le yevublotsi koa hemiaƒo dzebu meɖo ŋku dziwò fie nyia tɔxɛ eye gbe ɖeka mi godo ge míadze si mía nɔewo. Me sia me sista Vivian ele takpɔ ŋutome ɖa takpɔtɔ katã meɖo ŋku mía dzi fɔ agbe meɖo ŋku dziwò le takpɔ ŋutome ɖa nenema ke wokpe wò sista meɖo ŋku mía dzi eŋu mexlã efe o ta edua katã kɔ meɖo ŋku mía dzi motokulawo katã ke le teƒe sia teƒe sia kɔ meɖo ŋku mía dzi. Ayo, wana kpɔn ko yɔn ba me ɖo ko me tɔtɔ ge no. Mado gbe na vinye lɔlɔ kɔsi le Accra ɖa. Eye mado gbe na srɔ̃ lɔlɔ Star Eva. Eye mado gbe na do kple do tse nyɔgbɔte. Eye mado gbe na sekemeviwo. Eye mado gbe na Janet Gashika. Afi ɖe sia ɖe yake ne la, wò Easter kɔmɔ be do gbe nu. Kɔkɔ.